O lea ua faatilifoe mo le ae, ma ua foufou lalafo foi taula, aua le feagai ai ma taaga foi o lenei aso i faiva, tiute, aemaise foi o faatautaiga eseese sa feagai ma le paia o lo tatou atunuu. Ae ua ou manatua ai i lenei lava itula, le mau foi e se tasi o Ekalesia Kerisiano i lo tatou atunuu. E faapea ane ai, o le itula lenei na asiasi ai le agelu i le tinā ua taua nei o lo tatou tinā paia, o le na ala mai ai le finagalo paia o lo tatou Atua e ala i le faaolataga na fanauina i lona laualo. A o agaigai atu la le fetu i lona nofoaga e pei ona masani ai i lea aso ma lea aso ina ua lalafo foi le tauafiafi ma ua tatou i ai foi i le taimi e feagai ai i tatou ma tapuaiga i le Atua. Ona faapea lea o se manatu, tatou o i le Atua, se i o tatou momoli o tatou loto faafetai i Lana pule faasoifua, o Lona le tuulafoaiina o le folauga a Samoa i lenei aso, ae tainane foi o vaega eseese o le lalolagi o lo o nopiai ma afifio ai o tatou tagata i lana sailigamalo. Ia, e i ai le manatu, tuufaatasi outou finagalo ma so matou faamoemoe, momoli lapalapa o Malo i le malae i Fogaa, ma se i o tatou sula le agalelei o lo tatou tapaau, ia, ona o tatou faimea faasolo ai lea i fuafuaga foi ua mafua ai ona outou toe silasila mai i la outou auauna i lenei aso. Tatou tapui atu i le Atua. Te o tatou i ai i a tatou, la tatou folauga masani i lenei aso, se o tatou aumaia uluai laina o le pese lea na o tatou vivii ai, amataina ai le tatou faigalotu i lenei lava afiafi. E faapea mai uluai laina o le fuaiupu muamua o le pese lea na pepese mai ai le Ekalesia a Iesu Keriso o le Toe Afua o Tupulaga, o le aufaipese a le Ekalesia Metotisi Samoa. E fai mai le fuaitau lea, Afai e te avatua i lou uso sina mea itiiti. Ia o lona uiga o lea fuaitau, o lo o talanoaina i le tagata o lo o foai. O le tagata o lo o ia faataunuuina le agalelei na finagalo ai lo tatou Keriso tatou te soifua ma ola ai, ina ia aua ne i o tatou putiputi mea e tau lava o i tatou. O a ni faamanuiaga ua o tatou maua i le faasoa alofa a le Atua, tatou faasoa foi e pei ona alofa mai lo tatou Atua ma faamanuiaina i tatou i ana meaalofa. Ae ua tele foi la ni lauga ma ni upu matagofie e aoaoina ai i tatou e auauna paia a le Atua i lenei lava aoaoga ina ia o tatou foai. Aua ne i foai na o e tatou te aiga pe tatou te masani i ai, po o e foi tatou te felatai, a ia faasafua le foai ma le alofa i e tatou te le iloa ma masani ai. Ae ua ou manatu se i o tatou tilotilo i le tagata o lo o ia talia le foai. Po o le a sona manatu ma sona lagona ina ua ia taulimaina se meaalofa na agalelei mai ai se tasi. O a ni o tatou lagona i ai? Faamata o faamalieina lona agaga ma lona loto ina ua talia le foai. Masani lava ona o tatou faalogo, faafetai, faafetai tele lava le alofa, ia faamanuia le Atua i lau foai. Faamata o lagona tonu i lona loto upu na ia momoli mai ai le agaga lea. Le upu na ia, faa, na ia tō ai le manuia o le Atua i le na foai mai. La so tatou lagona i ai. E tele lava ni aoaoga tatou te manatu i ai, aua e foliga mai tatou te vaaia ni foliga atoatoa le fiafia. O lona uiga, o la ua talia ma le agaga faafetai. E moni le agaga lea, ua ia talisapaia ai le foai. Ae a la nisi? E foliga mai e ala lava ona faafetai ona ina ne i te i ua mateia mai e le o fiafia. Ne i te i ua faapea, o le tele o le, o le tini pusa na aumai ai le meaalofa ae tatala atu e na o le ato tuutupe. A la ua alu le faafetai, alu le faamanuia, a ua toe sa'i mulimuli. O le a se manatu i ai? Le aoaoga mo i tatou i lenei aso. Fai mai le Afioga Paia a le Atua, e le sili le manuia o le foai nai lo le te talia. Pe itiiti sina mea ua e foai, a o le o le a talia le foai, talia ma le agaga faafetai. Talia ma le loto atoatoa e vivii i le Atua, ona ua ala mai se tasi o uso a tagata ana faamanuiaga. Tele lava o le soifuaga nei, e tatou te nanau lava ina ia tele ni a tatou mea e maua, ni oloa faaletino. Ae a pe a o tatou nanau ina ia faaolaolaina e le Atua ia o tatou ola ma le soifua faaleagaga? E ao ai la ona aua ne i itiiti lava la tatou faafetai i le Atua i lea aso ma lea aso o le soifua ma le ola. Aua o mea uma o lo o siomia ai i tatou, e e ao lava ona aua ne i o tatou mapu ai i le loto faafetai. Ia moni le faafetai ma le vivii i le Atua ona o Lana tausiga alofa. O meaalofa foai fua uma a le Atua ua tapena ma saunia mo i tatou. Moni le loto atoatoa i ai. Ia aunoa lava i tatou na o fua o laugutu, a o lo o taumamao ese ai o tatou loto, ina ua le faamalieina i tatou i le foai. Le a lava sina mea itiiti ua tatou maua, pe na o se ipu vai e tali ai le galala, momoli pea le agaga faafetai i le na foai. Ae silisili ai ona o tatou faafetaia lo tatou Atua, auā ua Ia le taofia mea sese ua fai e o tatou ola. Lava lona onosai ma lona faapalepale, e atoa lona faamaoni e tauusiusi ai ana feagaiga ma poloaiga ua tuu mo lo tatou ola ma le soifua. Tatou tatalo i le Atua. Le Alii e lo matou Tama, faafetai ona o lenei pese na o matou pepese ai. Ua toe faamanatu mai ai iā i matou. E le gata ina ia aoaoina i matou ina ia o matou ola foai, a ia o matou aoaoina foi i le loto faafetai atoatoa, le loto faafetai ua moni i luma o lau afio ma lau silafaga mamana, e talia ai meaalofa eseese e ofoina mai e o matou uso a tagata. A o la matou faafetai sili le Alii, ona o lau meaalofa e ala iā Iesu Keriso. Atoatoa ai le faamaoni o lau afio ina ua e saili mai i le tagata na e fai ua le iloa, ina ua taotaomia i le aasa o le sauā le alii o le lalolagi. O la matou faafetai lea le Tama e. A o le augani ia te oe, faamolemole se i e faapupula mata o matou agaga, ina ia manino lo matou iloa atoatoa i le mafuaaga ma le ala ma le pogai o lau meaalofa na ala iā Keriso ma lona soifua atoatoa. Ma ia e aumaia ai le avanoa iā i matou le Alii e, ina ia o matou mulimulitai i le faasinoga a lau afio i o matou loto, matou te faafetai atu ai ia te oe mai le taele o loto malie i totonu iā i matou. Aoao atili mai lau afio i au Afioga Paia i lo matou pogisā ma le lē malamalama. Faamolemole le Alii e, fesoasoani mai i lo matou vaivai. A o matou faitau i ai, ia tapena e lau afio o matou manatu ma o matou loto, ina ia o matou soesoe atili ai i lau afio ma lou mamalu atoatoa e ala i lou alofa mai iā Keriso. Faamolemole, aua e te faatagaina ni faaosoosoga iā i matou ina ne i fano i matou. Afai foi o le a matou feagai ma puapuaga e ala i faaosoosoga, faalototele mai e lau afio o matou ala, aemaise o matou loto, ina ia maua ai auupega mai lau afio, matou te teteeina ai ia puapuaga e ala i faaosoosoga a le Alii o le lalolagi. Laveaiina e lau afio mafatiaga o loto o lau fanau ua alafai mai puapuaga i lenei aso. Faamolemole se i e faamafanafanaina. O i matou foi le Alii, faamolemole, ua e silafia avega mamafa i totonu o matou loto ma manatu taitoatasi. Fesoasoani mai lau afio, ina ia manino la matou vaai, ina ia o matou suesue atili i lau afio. Ma ia maua ai e i matou ni auala e te faasino mai iā i matou, e maua ai e i matou le fiafia i lau afio. O lena le matou tatalo ma le olega. Faatasi ai ma manatunatuga lilo i totonu o matou manatu taitoatasi. Ae le i gaganaina i matou ni upu e faaali ai, ae faauta ua leva lava ona e silafia o matou manatunatuga ma o matou loto. Ia le Alii e faamolemole, o lou lava finagalo alofa, ina ia faataunuuina pea i o matou ola. Ona o Iesu Keriso le Alii ma lo matou Faaola ua ala atu ai la matou tatalo. Ma viia ai lau afio ma lou suafa mamana nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Ieova ia malulu mai o matou loto fatu nei, foai mai a le loto fou, le loto lava e lelei. O matou loto augata, o oe e augofie ai. Galue mai ai ia mama, matou te oli oli Naunau atu i matou i mea a le tino nei, ia fiafia ia Iesu ma mea uma i luga. Foai mai a le loto fou, le loto lava e Fai mai upu o feiloaiga ua pei ua faafagogo tagiao i augatupulaga i lenei vaitau. O a mai? O le fesili lena e amata ai se faafeiloai a lenei auaunaga siufofoga o le taeao fou i le paia ma le mamalu o Samoa ua mafuta mai i lenei vaega o le tautua a lenei Ekalesia ma lana auaunaga e ala i le leitio faasalalau. Matou te faafeiloai atu ai. E i ai le manatu ua manuia folauga o lenei aso. Ua ae manumalo faiva, aemaise foi o galuega e pei ona masani ai na usuai ai nisi o le maia, o le paia ma le mamalu o le atunuu mai le taeao seia oo mai i se taimi o lenei aso ina ua faamanavaina ma faamaeaina e le Atua. Ia malo le galulue, malo le tau, malo le pale. O le manatu la, ua outou mapu i maota ma laoa, fai se faasiligamalosi, ia ma se i too, too ane ia le tiga foi o le tino, ia aemaise o le mafaufau sa feagai ai ma feau ma galuega o lenei aso. Malo faafetai i lo outou galulue faamaoni. Afai foi na i ai sina fealoalofai laitiiti i lenei aso, ia o le agaga lava lea, malo, malo le tau. O, o le manatu e le i tuuaunoaina ai i tatou e le agalelei o le Atua. Po o fea lava tatou te femilosai i ai, ia ma tulivae ai ina ia vave itula faigaluega o lenei aso. A, ia, e leai e le o taumamao lava lo tatou Atua alofa. Mulimulitai pea i lo outou soifua ma le ola, ua ae malo ai faiva o lenei aso. A o se vaai atu i le tafatolu o le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu, ia, faia ia le leo o soifuaina e avea ma fofoga taumomoli o le saofaiga a le siufofoga o le taeao fou. Matou te faatalofa atu ai i lo outou paia ma lo outou mamalu, a fua mai feoi o le talalelei o taitai o lo tatou atunuu i tupu ma tamalii, e tainane foi o tapaau ma le aufueloloa o le atunuu, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai ma le malosi o lo tatou atunuu. Ia, ae tainane foi o taitai o faigamalo e lua o lo tatou atunuu, sa ma faigata, ia, e le toe taunapenapeina lava ia pe toesea pe toe faaopoopoina e se tala a le siufofoga o le taeao fou e auala atu i la outou auauna o soifuaina. A o le gagana lava, ia, tulou, tauama paia ma sa ma faigata, lafo ia i le faiva totofi o le faleupolu, ia, o la latou fatuaiga tausi lea. E tainane foi, ia, o le faafeiloai, talofa, talofa lava. Malo le soifua manuia ma le lagi e mama, ia o le tali lena o le fesili, o a mai? O le Atua lava ua na faia mea uma tatou te lelei ai i lenei aso. Tama ma tina matutua, talofa. Malo i lo outou faiva masani, i lo outou faiva le malolo. Ia, o le tui atu o le tatalo i tapuaiga, ia aua le alofaiva o fanau ma aiga i tiute fai o lenei aso, matou te faafeiloai ma faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu o Samoa. Le gata foi lea, ia, uo ma paaga a lenei auaunaga ua mafuta mai, matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo e faatalofa atu ai i le tapuaiga ia i le faletua ia Soli Ulale, malo le galue Soli, faafetai tele lava i le taputapuai mai ia i faiva foi o lo tatou auaunaga nei. Manuia le afiafi, ia alofa tele atu. Falega Sione Tuilaepa, talofa lava, malo le soifua manuia, faafetai i le feiloai mai. E le gata i lea, Lole Vaafusuaga Lepua, le faletua ia Tiuli Leifi Fatai, talofa, talofa lava, malo le soifua manuia. E faaauau foi se faafeiloai ma se faatalofa ia Fuatino Vaesau, ia faapea foi le susuga i le Tiakono Toeaina Tavita Tauanuu, malo le folau, malo lava faafetai i le mafuta mai. E le gata i lea o le faatasi mai o le susuga ia Filemu Tagata, le foi la ua feiloai mai, ia ma momoli atu ai le agaga faafetai. Faapea foi ona faatalofa atu ia Vaiulu Tuimanua Tumoe Ale, talofa, talofa lava. Valelia Mulipola Ioane Timo, malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai o la outou faafeiloai, faatalofa, faamalo, faamanuia, silafia e le Atua lo matou agaga faafetai i ia vaega. To manu o le Atua i la outou tapuaiga, ia, aemaise foi o faigamalologa i lenei vaega o le aso, ia po o feagai foi ma galuega, agalelei pea le Atua e taitaiina i Lona filemu. Ia avatu le pese lenei, ia e momoli atu ai alofaaga, ia ma faamanuia atu ai foi sui, ia Suefuaina ma Tuilaepa mo outou uma lava i lenei vaega o le aso. Usi mai le faafofoga. Sa moni lelei lenei pese. Ae a outou faafogafoga mai la i le pese lea, ae sa ma fetufaai ma le afioga i le faatonu, susuga ia Tuilaepa o lo o avea ma tatou inisinia i le taua o lenei pese. Ae le gata i lea, o le mea sa ma felafoai ai, ua matuai leai lava se isi o maua e manatua se aufaipese e onaina le pese lenei. O lo o ma taumateina a le o le aufaipese o le paneta o le ola, i le vaitau po o se vaimea o le faaiuiuga o le 1960 agai mai i le amataga o le 1970. Ia, po o le aufaipese lena e taua ma faaigoaina o le tolu taimane. Ioe, e le gata la ua le iloa nei po o ai tonu lava le aufaipese, le original aufaipese e ona le pese lenei. Ia, a ua galogalo foi afioaga, pei lava o Lalovi. Ua galo ia te au po o le aufaipese a le Tolu Taimane e sau mai Lalovi, ia, a o le, o le paneta o le ola, e se vai, o se, o se nuu lava i ina i le, i le, i le talafatai lena o le agai i sisifo o le motu o Upolu. Lea la ua, ua, foi ua, ua pepese mai ai ia, ia le au faafiafia a le Kolisi Faafaiaoga. E moni lelei. E po o le a lava la le umi o talu mai ai le amataga o nei pese, ae augatupulaga le taua. E, a mafaufau lava po o gafea tatou te saili malo ai i le soifuaga nei, e tatou te moomoo pea i mea na masani ai le soifuaga i le atunuu. E po o a le mau taumafa felanulanuai o manogi eseese, suamalie ma mea onaona, ia, a lea lava e fai mai le pese, o le koko Samoa lava e faamalieina ai le loto. Ia, o le mea o lo o ou momoo au ia i ai i lenei taimi. Ka koe fia ai ai, vaeane lava le faafofogaaga, ka koe fia ai ai i se umu taamu faikama. O lou lena, o lau taamu felaiva lena, taamu faikama ma le miki. Sau loa la ma le koko Samoa lea e fai mai ai le aufaipese lea, oka oka. E pei lava o la ua ka saofai i le, i le a foi i le, i le tusitala i aso ia ma, ioe, e moni lelei lava. Po o a galuega o lo o faamalieina ai le aai o finagalo i fafo mai o le atunuu, e sili ia Samoa. Ia, o le taua foi lena o le tatou faalogologo manino i pese. Faafetai tele lava, ia ua le iloa po o le a le faaleoga sao o le suafa. Ia, o nisi taimi ou te faaigoaina o Vaiu, o le Tuimanua. Tulou lava ia te oe le tuafafine. Ia, lea foi la ua maua le faaleoga a le Afioga i le Faatonu, ia o Vaiu o le Tuimanua. Atonu o le sao lea. Ia, ae pe piopio atu lava i le saoga i le amataga, a ia tatou feiloai lava i le pioga a maua atu lava le Tuimanua, e a lou finagalo, ia, ae faamalulu atu pe afai e faaletonu atu toeaiina i le faaleoga o lou suafa. Faafetai mo ou finagalo e pei ona faaalia. Valelia Mulipola Ioane Timo, ia faafetai tele lava. Lo le soifua manuia i lau susuga soifuaina, manatu ua paepae luuluu lo outou paia ma lo outou mamalu, ae o lea o le a seu i falemua, ae o le a ou seu i falekakala. A o moomooga e fia avatu faamanuiaga o le aso fanau o lou alii, Fata Fesolai Maulolo, 56 tausaga, ia e fia faalogologo i le pese a Vaiaisa Faasusu ma le faaaloalo. Faafetai. O le a faapena ona fai Valelia, ia, tapena se pese e faamalulu le lele vaisusu o le toeaina, ia, aua le faamanatuina o lona 56 tausaga. Malo le soifua, ia manuia i lau susuga Tuisamau, fetalaiga ia Fata, ia, po o le fetalaiga foi ia Malo, faafetai. O le a i se taimi la ona avatu lea o lea vaega. Ia, o lea foi la ua sosoo mai ma le pese mo le manao a Vaiuo Lotuimanua, song request please e momoli atu ai alofa mo Samoa uma, Samoa Tulai by Choir of Western Samoa. Lelei, lea ua faamaumau i lalo e le tatou engineer. Ia, aua ia, aua e te saunoa faapena, Vaiuo le Tuimanua, o le finagalo paia o le Atua. Ia, tatou te maua ai i uluai tusi o le tatou kanona. Omaia, ina tatou faia le tagata i lo tatou faatusa, e le i finagalo la le Atua e faa small person se isi. Ia, e tasi ae foi atu le saunoaga ia te oe le mafine. Ae faafetai tele o le tatou taimi ua i ai, o lea ua toe 23 minute ona ta lea o le itula e 7. Ia, ua tapena mai ia le vaisusu, vai aisa faasusu a le toeaina. Ia, afai o faafogafoga mai lau tofa Fata, ia, ia manuia tele lava le atoaga o lou 56 tausaga. Usi mai le faafofoga o le pese lenei, ia au alofa atu ai si au manamea, o si ou faletua, o si au tausala, ia, po o si au maamusa foi. Usi mai le faafofoga. O le a lea mea ua e faia? DJ. Oh my. O le taimi ua tulai mai, toe 12, 8, toe 18 minute ona ta lea o le itula e 7. Ia, ia manuia tele lava le faamanatuina o le Aso Soifua i lau fetalaiga Fata. Ia, afai foi o ligiligi sina vai pupuna, ia, faifai lamu, a ia manuia tele lava le, le atoaga o tausaga o lou soifua. Faafetai. E faafeiloai atu i le faatasi mai o le tamaitai lalelei ia Ohana Autagavaia. Talofa lava Ohana, malo le feagai foi ma palo o lenei aso. Ia, malo le soifua, faafetai i le faaavanoaina mai o taimi ua tatou feiloai ai. Ia, manuia taimi, tiute o feagai ai i le tau faamaeaina o lenei aso i ona feau. E faafeiloai atu i le agaga faaaloalo ia Alisa Hakai. Faafetai tele lava i le faatasi mai. Ia, lea ua maua atu o lo o e maimoa mai i le tatou YouTube. Ia, momoli atu ai le agaga faafetai, e le gata o le faatasi mai, o le feiloai mai. Ia, a o lea la ua ma totoe ma si ou uso inisinia. Ia, e sao lava sia ma taumatemate. Ia, e sao ia i le aufaipese, ia lea e sao au i le nuu, a, ia, malo. A o le mea sili lava, o lea e i ai nisi e manatua, leaga e ao lava ona silafia foi e tupulaga fou i nei ona po, i latou e na pologa foi e tapena nei pese matagofie. A o le moomooga la, ia ona ua le mafai foi ona puipui maluina e le 2AP ia nai pese tuai ia. Ae o isi o aufaipese ia, ou te manatua lava e iniini mai le ki suiki, po o le ki kufā. Ia, o le matagofie ia o le faalogologo i nā foi ituaiga ki sa masani ai lo tatou atunuu. Ae faafetai tele lava Alisa, ia o lea la ua, ia o lea foi la o le a taofiofi mau lava, ia o le paneta o le ola mai Lalovi i Mulifanua, ia o latou tonu lava ia e ona le pese lea o le Samoa o lau fesili. Faafetai. E le gata i le faafeiloai ia Alisa, ia e faapea foi ona faatalofa atu i le faatasi mai o Moala Levi. Malo le soifua manuia i lau Afioga Moala, faafetai i lena e manuia. Ia, e toe faalautele atu foi le faafeiloai ia Samoa ua potopoto mai i le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso. Toe faalautele atu ai se faafeiloai ma se faatalofa, ia, ma le agaga faafetai ona o lo outou mafuta mai. Avatu le isi a tatou pese lea aua la outou faafofogaaga, ia, o le pese na tatalo mai ai, ia, le tamaitai ia Vaiū o le Tuimanua, ia, Samoa Tulai. Se mai le faafofoga. Samoa. Cardio actually burns calories, usually in the form of carbs in the bloodstream that are then replaced with the very Ia, atonu ua faamalieina le finagalo vaiu o le Tuimanua, Tumoeale, e tusa ai o le vii foi o le fua o le Malo Tutoatasi o Samoa na e talosagaina, ia, ma o lena ua maea foi ona taina atu. Ia faatasi ai la ma le tau faapaleniina o le o lo tatou va nonofo ai, ia, ma lo tatou atunuu i Samoa, e pei ona lagolago atu ai foi ia lenei auaunaga, ia e sili lava foi le toe faaopoopo i ai ma le fua o le saolotoga foi o lo tatou atunuu i Amerika Samoa, ia e faapaleni ai lea vaega, ina ne i pea mai ia si o matou motu i Tutuila ma Manua, ia ai ua manatu faapito lenei auaunaga ua na o le Malo Tutoatasi, ia e faatuatuanai i si o matou motu i Manua ma Tutuila. Ia pei o le tulaga lena, ae e lelei lava le avatu pea, ia tatou te mafaufau loloto ai i le agaga faafetai o tatou atunuu i le alofa o le Atua ina ua maua le tatou saolotoga, ia mai Malo na se manu e latou te puleaina faakolone o le tatou atunuu. Ae faafetai tele lava mo le finagalo e pei ona momoli mai ai le talosaga. O lea ua toe 9 minute, ia ona ta lea o le itula e 6. Maea le faafiafiaga a le afioga ia Faanana Jerome Gray, ia ona avatu lea o tatou pisinisi, ia ma faasalalauina a latou faasalalauga, ia e pei ona lagolago mai ai i lenei auaunaga. Usi mai le faafofoga. Oi loʻu au e, soia e te tagi, ana e iloaina, na o oe loʻu ola. Oi loʻu au e, soia e te tagi, ana e iloaina, na o oe loʻu ola. Toe foʻi mai, faatasi taua. Toe foʻi mai, faatasi taua. Toe foʻi mai, toe foʻi mai loa. O aso uma lava, talu ona e alu, fetilofa i o. E tasi oe la upele, le maua o se moe, fia vaai ia oe. Fagalo se sese, e tasi oe la upele, le maua o se moe, fia vaai ia oe. Toe fo'i mai, faatasi taua. Toe fo'i mai, faatasi taua. Toe fo'i mai, toe fo'i mai loa. Toe fo'i mai, faatasi taua. Toe fo'i mai, faatasi taua. Toe fo'i mai, toe fo'i mai loa. Toe fo'i mai loa. Toe fo'i mai loa. Toe fo'i mai loa. O le pisinisi po o le kamupani ua taua o le IRAP Samoa, ia o lo o faatautaia e le se tasi foi o tamalii o le atunuu, le fetalaiga ia Tupai Keli Pula. O lana kamupani la, ia e feagai ma le gaosiaina o laei po o lavalava e tele lava i mea o mitiafu, ituaiga mitiafu eseese, o mitiafu lima pupuu, ia, o mitiafu faikola, ia faapena foi ma nisi o ituaiga mitiafu foi lea e taua e leai ni kola. E so o se ituaiga design lava, se ata, po o se igoa foi o le matagofie o lea auaunaga, ia e le o se, e le o ni ata foi e faapipii i le auli. O lo o i ai lava masini faapitoa a le Susuga ia Tupai Keli Pula e suiina ai so o se ituaiga ata lava po o se ituaiga igoa e te finagalo i ai. O nisi la faamatalaga auiliili, ia mo le silafia atili pea i ai ma le manino atoatoa i le kamupani ma le auaunaga a le IRAP Samoa, ia valaau ane i le Susuga ia Tupai Keli Pula i le numera o le telefoni 562 881 5567. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. E au Rupio's Tuna Market i totonu o le aai o Long Beach. O loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fio atu ma tala atu o aao i le Al Rupio's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're away. Omi omi te tonu lau o luau Vai le pepe se nei mai mau Afifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau fai faapito i te tonu Vai i masae pape o se pomu Vela mai loa o le tama se faalaiti Ko ngā pese ange iso le ngā le oso fia ai le me maua. Talofa e. Ia, o le a lou manatu i lenei taimi? E, ma, ka ke koe manatua ia, ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. E moni. I taimi o le, ia aemaise lava le tama le, ia o le matou aiga e 100 lava popo e fai ai le ulu palusami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. Ioe, e pau, e ke tau silafia se fale mo i. O lena foi la tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea o le Rupert Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma ai mea ia. E maua uma i ina se te alu atu ua uma ona sound le Al Rupio's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805 o lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fa'i, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le Al Rupio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. Al Rupio's Junior Market. Aua ne i galo, afai au e tau sailia se taumafa e pei ona masani ai lo tatou atunuu, ia e te le maua la i le aso lenei. Ae o le kamupani lena a le susuga ia Rupio ma le faletua ia Fou, ia e pei ona faaigoaina o le Tuna Commissary Market ia i le aai o Long Beach, e pei ona faalauiloa atu. Ae o latou taumafa vela, taumafa lava ua momoo pea i ai lo tatou atunuu, ia e amata mai le Aso Tofi seia paia le Aso Gafua. O aso na o le auaunaga a le Rubio's Commissary Market e maua ai taumafa o lo tatou atunuu. Mai le Aso Tofi, Aso Faraile, Aso Toonai, Aso Sa ma le Aso Gafua. Ia ina ne i e naunau atu la i lenei aso, ia faamalulu atu, ia onosai lou fia taumafa palusami, ia seia aulia le Aso Tofi. Ia o nai kamupani na o lo o lagolago malosi mai pea ia i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Nisi lava foi o tamalii o le atunuu ae tainane foi o faletua ma tausi, ia ua saofaga foi ia i le auaunaga o faleoloa. E pei ona i ai le taumafaiga lena a le susuga ia Tupai Keli Pula, ia ma lana pisinisi mo laei. Ia e te maua i se tau taugofie, anagata ituaiga mitiafu, ia ma lavalava o lo o faatauina ai. O lea ua tulai mai le tatou taimi ua 3 minute e tea ai nei le itula e 7. Ia se i o tatou asiasi atu i femalagaaiga a vaa, ia po ua alu le vaa moe pe leai. Usi mai la le faafofoga. Te se i to mai Se i whaamalu ane ai Nei tinga ma whaingata Ua o whaalomo i ai Loi matai lo whaanoanoa Malingi pea ua le auloa Le mafutaga ua motusia Ua aunoa ma le fiafia Le timuga e se i tō mai Ufitia i lau loto vaivai Le mafutaga ua motusia Ua aunoa ma le fiafia. Timuga e se i tō mai Ufitia i lau loto vaivai Le mafutaga ua motusia Ua aunoa ma le fiafia Le timuga e se i tō mai Ufitia i lau loto vaivai Le mafutaga ua motusia Ua aunoa ma le fiafia Le mafutaga ua motusia Ua aunoa ma le fiafia. Ia, e faamalulu atu, e asi atu le uafu ua alu le, vaa, le malaga a le vaamoe. Ia, o, mo tatou uma na fia malaga i le faigamalaga a le vaa mulimuli, ia, e faamalulu atu, taeao le isi aso tatou toe tietie vaa ai. A o lea ua tulai mai le tatou taimi 7 minute tea ai nei le itula 7, e faafeiloai atu i si ou uso Siamupini lea, Fata Too, malo le soifua manuia brother. Ia, o lea ua maua atu lou finagalo. Ia, e moni lelei lava, si toeaina lava malaga faga meme'i e fagafaga magutagi ai lava i ina i gatae foi e i lalo mai o le, o le power a i ina i Lord Samsoni. Ia, atonu ua galo i si toeaina o Jerome na aso a. Ia, ae faafetai o lena e manuia uso. Ia, o lea foi la ua maua atu ia fuafuaga foi a lo outou atunuu, ia, o le faaeteete lava. Ia, faatasi ai la ma fuafuaga foi o la outou aulakapi tautaua i le lalolagi, ia, a talosia ia, ia oo atu i lena vaitau, ia ua tau tuumamaina ia le pepesi o le faamai, ae faafetai. E moni lelei lava finagalo o lo o maua atu i inei. po o a taumafa e felavasa'i mai i le soifuaga ma le ola o le Samoa, e momo'o lava le Samoa ia i ana taumafa e pei ona masani ai. A pe fai mai ua numera kasi le aofa'i o tagata Pasefika e maliliu i le Koviti-19 i totonu lava o LA ia, ia, ae le mafai lava ona faaitiitia le nanau i tatou lava taumafa. E tusa lava pe suka pe toto maualuga ai i le alamaua gofie lena i le faamai ia ma maliliu ai. Ia, ae fai mai foi le upu a nisi toeaiina, a maoga lava ua uma foi le manatu i nisi avega mamafa. Faitotoa vaavaai atu i le sao o le afi i California, ia talosia e le o tele se afaina o tatou tagata ua maua ai fata, aemaise lava i latou o lo o i aai e pei ona maua i lea foi mala faalenatura. O le tupu o le afi ma le faamai o le COVID-19 ua fai se felavasa'i ma vevesi i le lalolagi. Ia o le olaga ua sui e le pandemic ae tumau pea le taitaiga a le God Almighty. Ia, mo'i lelei. Ioe, po o a ia tulaga o lo o faasalaveia mai la tatou folauga i lenei tausaga, ia e le mavae ai lava le alofa mulimulitai pea o lo tatou Atua ia i tatou. Momoli atu ai le agaga faafetai o le mea sili, o lea e maua atu, ia o lena e tumau ai ia te oe ia upu foi o le mataupu silisili, ia e pei ona aoaoina ai oe e le susuga ia Solofa, ia aemaise foi le susuga ia Atapana. Ae faafetai, faafetai uso o le mea sili o lena e manuia. Faatalofa atu foi i le uso ia Bob Gasio i le mafuta mai, malo le soifua, manuia. Ia, o le mea sili lava o lo tatou taufai maua pea o faamanuiaga a le Atua e ala i le soifua. Faafetai. E faatalofa atu foi i le faatasi mai o Joy Protesano, malo le soifua manuia i te oe le faletua. Ia, manuia fuafuaga o lenei afiafi ma le faasolo atu i le po ananei. Tulai mai le tatou taimi, toe 11 minute e tea ai nei le itula e 7. Molimoli atu pea a tatou faafiafiaga aufaipese, ia, o se taimi ia ona outou faafofoga mai lea ia tatou tala mai o le tatou atunuu o Samoa i lenei aso. Dance with me like a never-ending story from a fairy tale. Still can't believe you've been with me through all these years. Never did I think we would last this long. Oh, baby, in my memory, I recall just mistreating you in so many ways. And you're still here. How grateful I must be to your beauty, my baby. It takes a special. Faamolimoli atu pea i outou maota ma laoa e tainane foi o la outou faafofogaaga Samoa, ia faafiafiaga a auvaipese sue fefiloi, e tonu foi e tele lava se taua foi e fesoasoani ai i manatu ma lagona, aua e foliga eseese lava ia finagalo foi i le taua o musika ma pesega i le aai o finagalo. E tulai mai la le tatou taimi i lenei vaega o le faaauauina o le tautua a le siufofoga o le taeao fou, o lea ua 16 minute e tea ai nei le itula e 7. O se faaaliga e fia momoli atu aua la outou fita faafogafoga mai. O lo o faaaogaina e lenei auaunaga a le siufofoga o le taeao fou ia ituaiga musika foi lea e taua o le instrumental music. O le susuga la ia Wesley Sapolu ma la latou aufaili lena ua faaigoaina o le Tehila Blessings, Wesley Sapolu ma le Tehila Blessings, o la latou galuega o lo o feagai ai i lenei vaitau, o le aoaoina mai o fati tuai lava o pese lotu, ia ma upu, ia ona tapena loa lea i ai o le latou faamoemoe. E ala lea i le faamusikaina. Ae latou te le o pepeseina mai la upu. Ua na o leo lava o keyboards ma ituaiga instrument eseese o lo o latou faaaogaina. A outou faafofoga mai la, lea o le a ta atu la ia le pese lenei, ia se i outou faafogafoga mai i ai. Ia, i le gapatia foi ma le maemaea foi o nei alo, ma le maemae, e le o se maemaea, sorry i la outou faafofogaaga, i le taleni foi ua i alo ma fanau, ia, i nei ona po. O lena la ua outou faafogafoga mai, ia o lo o momoli atu pea le faaaliga lea o le agaga faafetai o lenei auaunaga. Ia, e tusa ai o le finagalo foi ma le tofa ae e momoli mai ai a outou tapenaga e ala i fatuga o musika faaleagaga, ia, e matou te galulue atu ai. E pei la o le pese lena, ia, o lena ua faaupuina faapea, tuu ia le agasala i nā lafoai ai, ne i tutupu ai o mala, tou te iu vale ai faamalosi, tou te sao galemu ai. Ia. Tou te iu galemu ai, galemu ai. Ia tatalo, ia tatalo, ia tatalo, i lo tatou, i tatalo, i lo tatou nei tama, tatou nei tama, finau ia i pō ma ao, ma le fili filiga, ma le fili, ma le fili filiga. O fati lana ua ofoina atu ai foi soifua o nei alo talavou o le atunuu e fai ma o latou sao, tapena ai le malamalama ua foai e le Atua iā i latou e toe vivii ai i le Atua. O le agaga faafetai la, ia ona o le ofoina mai o le tautua e fesoasoani mai, ia, i taimi o faigalotu o lenei foi auaunaga ma lenei ekalesia. O lo o outou faafofoga mai pea, o taimi lava ou te fai faia ai se polokalame amata i le lotu ae fai le tatalo, ia e background atu ai lava i a latou tapenaga ia ma la latou galuega maemae matagofie ua maemae ai foi nei alo o le atunuu, ia e tapena ai se viiga o le Atua. E ala i la latou auaunaga lea. E momoli atu ai le agaga faafetai i lau susuga Wesley Sapolu, ia faatasi ai ma la outou group lena o le Tehila Blessings, ia mo la outou galuega le faalogologotiga, ia e tainane foi o le finagalo malamalama, aua e le taugofie nei mea. Ia ae ua tatala lava e le Atua outou finagalo, ua ofo fua mai ai lo outou gapatia, ia e avea ma a outou taulaga i le Atua e ala i galuega. Ia atonu ua le gata foi i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, e i ai le manatu ua outou tatala foi le avanoa ma ofoina atu ai lo outou fitaituga, ia mo nisi foi o auaunaga faasalalau a o tatou tagata i atunuu eseese o le lalolagi nei. Momoli atu ai le agaga faafetai tele lava mai le taele o agaga, ia, o lenei auaunaga o le saofaiga a le siufofoga o le taeao fou, afua mai i ona taitai le susuga i le Peresetene, susuga ia Sepulona Tanuvasa, ia ae tainane foi o le Afioga i le Faatonu, le susuga i le Aoao, le susuga ia Tuilaepa Sua Faafetai Sua, ia faatasi ai ma le Laulau-a-Fono o le Teutupe, ia ma le Failautusi o Faletua o lo o matou galulue faatasi, ia ia Foai Tanuvasa, ia ma Soli Ulale Sua, ia faatasi foi ma i matou o le au faasalalau, ia e momoli atu ai le agaga faafetai tele ona o la outou faigataulaga i le Atua e ala i le ofo fuaina mai o lo outou tautiga e ala i musika faaleagaga. Ia, to mai i lagi faamanuiaga a le Atua e tatalaina ai pea ana ona sosia ma ana oloa faaleagaga, ia e faatamaoaigaina ai pea a outou soifua galulue tautuaina ai so o se ala e mafai ona oo i ai la outou tautua, ia aua lava foi musika faaleagaga e pei ona outou galulue ai i lenei aso. Momoli atu ai le agaga faafetai tele ma ia manuia tele a outou tapenaga, ia aua galuega o lo o faatino i le taimi nei faatasi ai ma le lumanai o foufou mai. Faafetai, faafetai lava. O le isi vaega e fia faalauiloa atu, o lo o feagai pea ia le uso ia Fatatoo ma le lipotiina mai pea o nai vaaiga foi o lo o i Aukilani, Niu Sila i lea taimi ma lea taimi. Pei la ona fai mai, ua amata le tau totogo ai laau i inei Aotearoa. Ia e le pine foi le totogo o le ola fou e foai mai pea e le Atua alofa mo i tatou. Ia talosia ua fanau fouina ona tagata i le tulai mai o luitau o le faamai oti mo oni moemoe fou e tapena i ai laasaga lelei mo le agai i luma. Tatou tatalo pea i si o tatou atunuu o Samoa ina ia oso ni moemoe fou e tupu atili ai le tau talu lau aua se manuia o Samoa alualu i luma. Malo, faafetai, faafetai tele lava Fata, e tusa ai o ia foi vaega taua e pei ona e molimoli mai pea i lea taimi ma lea taimi, lea aso ma lea aso tatou te mafuta ai. E faafeiloai atu i le faatasi mai o le susuga ia Lasalo Iosefa, ia, malo le soifua, faafetai tele lava, e le manatu o lo o manuia lava la outou aai i ina i la outou itumalo New South Wales. Ia, o le a ta atu le tatou pese lea, ia tova ai foi foe o nai ia faaaliga, ia ona sosoo ai lea ma tatou tala mai Samoa. Fiu foi le tau mafai. Faatalofa ma faafeiloai atu i le paia ma le faafofogaaga o si o tatou atunuu o Samoa ua mafai ona maua mai a tatou faasalalauga i lenei foi vaega o le aso. Malo lava le tauatai i tiute ma galuega o feagai ai, ae alo maia le nisi lenei o faaopoopoga o tatou tala mai Samoa. E tumua atu a tatou tala o le aso na faatasi uma atu ai Taitai o le Pulega Faaepikopo o Samoa Apia o le Ekalesia Katoliko i Samoa i le malae o le Kolisi Don Bosco i Salelologa e faailogaina ai le 175 o tausaga talu ona taunuu i laufanua ma eleele o Samoa le lotu Katoliko Roma. O le afioga i le Akiepikopo Patele Alapati Lui Matailiga o le Taitai o le Pulega Faaepikopo a Samoa Apia na taitaia le sauniga faapitoa o le Misisa na osia toe faafoi ai i le Atua ona o nei mau aso e tele ma le savaliga ua 175 tausaga talu ona patipatia e Samoa lana Ekalesia i ona laufanua. E nuu peleina o le Atua, tatou potopoto fiafia i lenei taeao, molimoli le taulaga o le faafetai i le Atua, ona o le talalelei o Iesu Keriso Lona Alo, 175 tausaga pei ona aumai e misionale Katoliko i Samoa nei. Le talaaga o le taunuu mai o le Ekalesia Katoliko i Samoa na tolaulauina e le Afioga a Patele Pio Galumalemana, lea na ia faaalia ai o le aso 20 o Aukuso 1845 na uluai taunuu ai i Falealupo ma faaauau mai ai i Safune, ae na faatoa talia i Lealatele i Malaeola ma Gafoaga. I le amataga o Setema, lea na talia ai e le Afioga a Tuala Taetafe ma osia ai loa le uluai Misisa i eleele o Samoa i le aso 15 o Setema 1845, ma suia ai foi le suafa o Tuala Taetafe ia Tuala Talipope. Na faaauau atu e Tuala ma le aumalaga i Upolu ma taunuu ai i Mulinuu ma feiloai ai ma le Afioga Mataafa Fagamanu ma talia ai le lotu i Samoa nei. O Mulinuu la na taunuu ai le uluai Katoliko i Upolu, ae le i siitia atu i lona nofoaga tumau o lo o i ai nei i Mulivai i Apia. E Ekalesia Katoliko na lona tolu i ai Ekalesia na taunuu muamua mai i laueleele o Samoa. O le Ekalesia Lamosa po o le EFKS o lo o i ai nei na taunuu mai i le tausaga 1830. O le Ekalesia Metotisi na taunuu i le tausaga 1835, a o le Katoliko na mulimuli ane i le 1845. Lea la ua faailogaina nei le 175 o tausaga talu ona taunuu i Samoa. Na maea le sauniga o le Misisa ia ona alo atu ai loa lea i faafiafiaga a le aoga a Don Bosco, faaiu ai foi i taumafataga luluuaao ma faatofa. O nisi o tatou tala ua tapu nei ma taofia e le Matagaluega o Faatoaga i Samoa le auina mai o moa, aano e gaosi i le moa ma fuamoa mai i Ausetalia. Ua mafua lenei tapu ona o se faamai na masalomia le aafia ai o le lafumoa i totonu o Vitolia i Ausetalia. O le vaiaso nei la lea ua faamaonia mai ai e le Pule Sili o Pulega o le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva, le Afioga a Leatogio Tilafono o David Hunter, le aafia ai lea o lenei lafumoa i totonu o Vitolia i Ausetalia i le faamai o le avian influenza ia po o le birds flu. Ua faalauiloa ai lenei la e le Matagaluega le tapu taofia ma faasa ai i se taimi le tumau ona toe auina mai ni moa mai Ausetalia po o ni oloa e gaosi i le aano o le moa faapea ai foi ma fuamoa e auina mai i so o se vaega lava o Ausetalia i le taimi nei. Talu ai ona o le taofiga o femalagaaiga faava-o-Malo mai Ausetalia, o lea ua mataitu ai e le vaega o le Quarantine a le Matagaluega o Faatoaga. Containers ia o lo o auina mai i luga o vaa, pe le o auina mai ai ni pusa moa, po o so o se vaega lava mea tau moa o lo o auina mai, e faatamaia ma susunuina, e le tatau ona toe taliaina le faaulufale mai i totonu o le atunuu. O le faaeteetega lava ne i aafia atinae moa i totonu o Samoa i lenei faamai ma ia saogalemu le fofoga o taumafa i totonu o le tatou atunuu o Samoa. O lea ua faasilasila mai nisi o avanoa faigaluega faaseila e 80 e galulue ai alo ma fanau o Samoa i luga o vaa i atunuu i fafo. O le kamupani vaa o le Mediterranean i Europa lea ua sootai mai ai le tatou kamupani vaa o Samoa, le SSS po o le Samoa Shipping Services, le faauluulu i ai le Afioga Lautimuia Foa Uelese Vaai. O se sauniga faapitoa na taitaia e le Afioga i le Alii Palemia na ia saunoa ai ma lapataia ma fautua fanau o le a alo atu e galulue i nei galuega i atunuu i fafo e tatau lava ona faaeteete aemaise ai o lenei vaitaimi o le faamai. E ui la o lo o taofia le tele o feoaiga faava-o-Malo i luga o vaalele, ae o lo o taumafai pea le kamupani vaa i se auala e ui atu ai a tatou tagata i atunuu o Europa o lo o maua mai ai nei avanoa. Ua faaalia e le kamupani vaa o lo o saogalemu luga o vaa o le a galulue ai alo ma fanau o le atunuu, e ui o lo o tetele le pesi o le faamai i atunuu o Europa. E 8 tausaga ua faasala ai Soo Pasila, 35 tausaga le matua o Nofoalii, i ona moliaga o le taumafai lea e faaoo le oti i se tasi foi o taulealea o Nofoalii. O taualumaga ma suesuega o lenei mataupu sa faatinoina i luma o le Afioga i le Alii Faamasino o le Faamasinoga Maualuga, le Afioga Fepuleai Amperosa Roma, faapea ai foi ma faatonu o le Faamasinoga, ma faamaonia ai nei moliaga. O le lipoti a leoleo e faatolu ona faaoolima lenei alii i le na aafia e faaaogaina ai se agaese. O le aso la lea na tolaulauina ai le faaiuga a le Afioga i le Alii Faamasino, e 10 tausaga na amata mai ai le faasalaga a le o lo o molia ma le 6 masina na faaopoopo i ai i isi ona moliaga muamua. Na toesea le 18 masina ona o faasalaga faalenuu o Nofoalii sa faatinoina. Toesea le isi 12 masina ona o ona uiga salamo ma faasala ai loa i le 8 tausaga i le falepuipui i Tanumalala. O le afioga i le tamaitai loia, le afioga Unasa Iuni Sapolu, sa feagai ma le ua molia. O nisi o tatou tala e toa-9 nisi o alo ma fanau o le atunuu ua filifilia nei i le aulakapi a le Wallabies po o le aulakapi a Ausetalia. O i latou e aofia ai Allan Alaalatoa, o se alo i se tasi o le tatou atunuu sa i le Manu Samoa i le 1991, le susuga ia Vili Alaalatoa. O Scott Sio, o se alo e faasino ia Tavita Sio, Pone Faamausili, Noa Lolesio, Brandon Paenga Amosa, o Jordan Petaia, Irae Simona, Matt To'omua ma Jordan Uelese. O se fiafiaga tele foi lea i le Iuni Lakapi e Samoa ona o le amanaia o alo ma fanau o le tatou atunuu o lo o lakapi i atunuu i fafo. O le a faaiu atu ai foi i mo tatou tala manuia tele le tapuaiga Samoa, faasoifua ia ma ia manuia. Ia, o lena ua logo maua i la outou faafofogaaga Samoa, ia le auaunaga foi faifaipea a lenei tamalii o le atunuu, o le sui foi o le siufofoga o le taeao fou o lo o i Samoa, ia o lo o momoliina mai tala o mea o lo o tutupu i le tatou atunuu i lea aso ma lea aso, le afioga ia Taua Lalovi Tafua. Ia o le agaga faafetai e le mavae ia i le fitaituga foi o lea foi tamalii o le atunuu i lau Afioga Taua, ia e momoli atu ai le agaga faafetai e tusa ai o le galuega le faalogologotiga, ia e le faigofie foi ia si au Matagaluega o lo o e lagolago mai ai pea i le tautua a le tatou Fale Ualesi i le aai o Long Beach, LA, California nei. E fai o le aoaoina ma le tuufaatasia, ia, a o le fofogaina mai foi o le o mea o lo o tutupu i le tatou atunuu. Agalelei le Atua, foai pea le silafia, ae tainane o le malosi, ia, i le tino ma le mafaufau, ia, ae tainane foi o le malosi faaleagaga e feagai ai pea ma tiute faale-Malo, ia, auaunaga i aiga, o nuu, ia, ae tainane foi o le Ekalesia. Momoli atu ai le agaga faafetai, ia, ma ia manuia tele taualumaga faaiu o lenei aso i galuega o lo o feagai ai. Ae o lena ua manino lelei i la outou faafofogaaga mea o lo o tutupu. O se isi lava tala o lo o vaai atu pea i ai ma le faanoanoa, ia, ona o le mea o lo o tutupu i le tatou lalolagi nei, o le lē mafai lea ona galueaiina i se agaga toamalie ma se agaga filemu ia le taimi e faaosoosoina ai e le loto ita. Ia masalo ona o le taimi o le titi'e o le talavou ma le malosi, e ala ai lava ona le manatu mamafa i le siosiomaga o ni faalavelave tutupu. E pei la ona aumai foi le tala, ia, i lena foi talavou o le atunuu, ia ua i lalo o le Tulafono, ia ona o le faatinoina lava o le loto ita ma le loto maaleale e faaoo ia se tulaga le lelei e ono aveeseina ai le soifua o nisi foi o le afioaga. Ia, o le itu lava lea o lo o, leaga o le agasala tuufaasolo la mai le amataga o le tagata. Ia, atonu o le vaega foi lea, ia, e mafua ai pea ona tutupu ia faalavelave e le gata o lo tatou atunuu a o le lalolagi nei. E le i mavae foi o lo o o le molimau atu foi i le matou pitonuu i le aai o Compton o lo o ou nofo ai nei, ia ua se kai kaliga foi le feī age, feī aku, feī mai o taavale a leoleo. E le gata i lea, o le malomaloā o le pakapakakū o helicopters i luga o le ea. Ia ona o le faalavelave na tupu i le weekend na tea atu nei, ia i se tasi foi o alii uli, o le tamauli ua nofo ma tafana ia alii leoleo sa i totonu o la la taavale. Ioe, e pei lava ona, ia, e le o mapu la ia le pisi o le matou vaiaai, leaga e le mamao lava ma lou fale le mea na tupu ai le faalavelave. E masani foi ona ta kolosi i lea nofoaga. Ia, o tulaga la faapena, ia, ae ua oo atu lava i lo tatou atunuu, ona o le le mafai lava ona pulea lelei le loto ita. Pei lava ona maua mai i la outou faafofogaaga i so o se itu o le lalolagi, mea o lo o tutupu i lenei atunuu. Lea lava e lalaga i luga ia le faailoga tagata e afua mai i le le malilie ma le le fiafia o tagata uli, ia, i le faatinoina e alii papae, ia, ma se taulealea Asia foi, ia, o le amataga lena o le faalavelave lea e tupu nei, lea na maliu ai ia se tasi foi o tamauli, ia, i le osofaiga a alii leoleo. E pei o le mafuaaga lena o le matamataita o le lanu lea i ituaiga tagata lea, i so o se leoleo lava. Ia ma lea la ua amata ona tautalagia e le Peresetene o lenei atunuu, atonu o se taimi o le faaiuga o lenei masina, ia la ua tagofia e le iloiloga a le Faamasinoga Sili, Faamasinoga Maualuga a lenei atunuu, le finagalo o le Peresetene ina ia amata atu i se taimi e maea ai le faatinoina o le Tulafono lea, ona faasalalauina e sala ai, e faasalaina ai i le oti so o se tagata lava e toe aafia ai le soifua o alii leoleo a o feagai ma o latou tiute. Ia, o le tulaga faigata lea. Ia, o lea foi la e lipotia mai i lo tatou atunuu, ia, o lo o faaauauina pea. Ia, faafetai tele lava Alisa Hakai e tusa ai o lou finagalo faaalia, ia, i le faamalieina foi o lou finagalo i le tapenaina mai foi o tala o lo tatou atunuu e pei ona auina mai e le Afioga ia Tauā i lenei aso. E faafeiloai atu i le faatasi mai o le tamaitai ia Pela Schwalka, o lo o faapea mai, faapea lava au i le faalogo atu i news mai Samoa o fualaga oliva tafua. Nice one, Lalovi. Ia, faafetai. Ia, ia me sili o lena ua e maua mai, ia, o le afioga ia Tauā lena o lo o feagai ma le tatou auaunaga nei. Ia, e le o si ona uso lena o Oliva. E faafeiloai atu i le agaga faaaloalo i le faatasi mai o le fetalaiga ia Lio Pulusau Rehoboam Momosu. Ia, malo lava le pale foi i feau o lenei aso, ae tainane o le soifua manuia, ia, ma le faatasi mai e momoli atu ai le agaga faafetai. Faafeiloai atu foi i le faatasi mai o le afioga ia Mano Paulo Fano, ia faatasi ai ma le talosaga mai, ia, i le pese a Sevani Faoagali, ia, e momoli ai ona alofaaga, ia, i lo tatou atunuu pele o Samoa. Ia, ma le talo fiafia, ia, ona o le tofa manino, ia, ma le tofa faautaga tatala, ia, si o tatou nuu i Poukasi a Mano, ia, viia le Alii i lea tala ua tatou maua. Faafetai. Ia usi mai loa la le faafofoga, ae le i taina atu la le pese lea e pei ona talosaga mai ai le Afioga ia Mano. Ae faamolemole lava lau fetalaiga Fata, ia, po o le vii o si ou alalafaga o Afega lea e te talosaga mai i ai, ia, po o leaga e pei e foliga mai o ou suafa ia e vaai atu i ai o lo o e faaaogaina, ia, e fai o suafa o Afega, ia, a o le suafa foi o le afioaga o Faleasiu, ia, se i faamanino mai le vaega lea faamolemole lava ma le agaga faaaloalo, vaeane le faafofogaaga a Samoa. Ausi mai le faafofoga Mano ma le paia o lau faafogafoga, ia, Sevani Faoagali ma le pese lenei e momoli atu ai alofaaga o Mano Paulo Fano, ia, mo le paia o Samoa le atunuu pele. Ausi mai le faafofoga. A o tatou i ai i vaitaimi faigata o le soifuaga e ala i lenei faamai. Pese nei e alofa atu ai mo outou. Iesu e tautai mai lou vaa I peau lalaga o le moana O ita nei ua leiloa atu mauga Talofa e ia se lenei folauga Iesu le tautai lelei Pule i le vasa nei Ua afea oe i le gagana Ina ua ulutia i puava O oe toe o malu I lau upu filemu I tuta fiafia le malaga nei i manuia. Faita lava ua toa i liu o vaa Le iloa ma le agavaa o le tagata Oia o lenei ua segia lota mauli Li'a lota tino i le pau o ao pouli Iesu le tautai lelei Pule i le vasa nei Ua afea oe i le gagana Ina ua ulutia i puava O oe toe o malu I lau upu filemu I tuta fiafia le malaga nei i manuia. Le alii e ua gase lau auauna Ua lafo foe o le savili o le folauga Ae toolou. tulai mai le tatou taimi toe 11 minute ona ta lea o le itula e 8. Tautua faaauau pea a le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia i lenei aso. E faafeiloai atu i le faatasi mai o le tamaitai ia Lavania Binder. Ia malo lava le soifua manuia ia te oe le mafine. Ia lea la ua maua atu le faasaoga o le vaega e pei ona fesiligia. Faafetai tele lava Fata. Ia o le a faatali atu le ulufale mai o le susuga ia Felise Mikaele, ia se i pesepese atu e tali le fanoga i lau susuga Tuisamau. E faafeiloai atu i le afio mai o le Afioga i le Suafa, ia le Afioga ia Pei Tauiliili, malo le soifua manuia, ia i lau Afioga foi i le Tapaau o le Alataua, ia e tusa ai o fita o faiva i lenei aso, ia lea foi la ua maua mai ia le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou ma ua tatou mafuta ai. Momoli atu ai le agaga faafetai. Malo le faamalosi i lau tofa ma le auaunaga, manuia tele le alofaiva i lenei aso, saolele le utaga lea sa fai le matou feiloaiga ma le malu o le Malo i le Aso Gafua. Ona o se talavou foi ua maliu i Brisbane nei, ona o le va lava o latou lava. E le o aafia ai o tatou talavou Pasefika. Faafetai, manaia lea faaaliga. Ae o lo o faatino pea le galuega a le faaaso gafua i vaiaso taitasi. Ua faigata le aafiaga ua i ai tupulaga i so o se vaega o le lalolagi ona o suiga ma mea o lo o tutupu ma vaaia i lenei vaitau. Malo, faafetai, faafetai tele lava mo le finagalo faaalia i lau Afioga i le Suafa. Ia, o le mea sili ona fiafia ai le agaga i le matau atu i le saunoaga, ia ona o lo o le mapu ai pea outou taitai o lo tatou atunuu i le faamaopoopoina o ia vaega e pei o la outou faaasogafua e pei ona e saunoa. Malo, malo le tauatai, malo le tofa mamao ma le silasila mamao i ni vaega faapea e ono faamaopoopoina ai o tatou tagata e mautu ma malosi ai ia, ia le silasila mai ma le vaavaai mai a le talavou lalovaoa i nei aso, ia o lo o tu pea le pule mamalu a tama o le atunuu ia i Matagiolo ina ia molipoli pea ia fautuaga ma lapataiga vaavaalua ma galuega a le Ekalesia ina ia aua ne i taulagaina le suafa o lo tatou atunuu, ia a o outou saili malo ai i lena atunuu. O lo o faapena foi ia lenei aai ia ma lenei atunuu o lo o matou i ai. Fai lava si malosi foi o kegi a le tatou atunuu i le silafia mo le silafia pei, ia tainane foi le faafogafoga mai a le tatou atunuu i so o se vaega o le lalolagi. Fai lava si malosi o kegi a le tupulaga o le tatou atunuu, ae o lo o le mapu ai pea galuega a Ekalesia, ia, ma nisi foi o matou o matai o lo o mafai ona lagolago i tulaga ia. Ae e malie foi le tala a nai alii, nai talavou. E le faapea na o tupulaga talavou o lo o i ai. O le matua matutua lava pei ma Samoa faafogafoga i lenei taimi, vaeane lou suafa ua tapafua ai lou suafa e le o se tule o vale lau Afioga i le Suafa. O le matutua ia o isi, o isi vaega ia e faamaopoopoa kegi ia tamaiti, aemaise lava le SOS, ia ma nisi igoa ua fai ai ia kegi o tatou. Ia, o isi ua matutua, ua omai la ua pei ua tutū faatasi ai ma matou nei ma Ekalesia, ia e ave le feau talai i o tatou tupulaga, a o le latou mau, e pei la o le faailoga lanu o tagata o lenei atunuu i o tatou tagata atumotu. E pei o le latou la vaai i ai, e tatau foi lava ona i ai nisi e faafetoaia le saua mai a kegi uli, a tagata uli, ia aemaise foi a kegi a le au Latinos po o tagata Mexico. Ia, o lena la e pei, ia a o lo o le mapu pea ia le taulogologo i ai. Ae faafetai o lena foi e tupu i lena vaega o le lalolagi o lo o outou afifio ai ia Pei, i ia tulaga. E faafeiloai atu foi i le i le faatasi mai o le susuga ia Vatulele Anitelea Mamea. Malo lava le soifua manuia ma le lagi e mama. Ia, lea la ua mautu mai ia le susuga foi i le alii pese ia Felise Mikaele, ia o lenei o le a faafiafia atu, ia e molimoli atu ai alofaaga o le fetalaiga ia Fata Fesolai Maulolo, ia i si ona afioaga pele, ia o le laumua o Tuimua i Afega. Ia, Felise Mikaele ma le faafiafiaga lena i le vii o le afioaga, ia o le fetalaiga ia Fata Fesolai Maulolo e pei ona outou faafofoga mai nei i ai. Tulai mai le tatou taimi toe 2 minute ona ta lea o le itula e 8. Faafeiloai atu i le faatasi mai o le tamaitai ia Tala Bailey, ia le gata i lea o le fetalaiga ia Tapunuu Agavale, malo, malo lava le soifua manuia ia te oulua ma afine. Ia le fetalaiga ia Tapunuu, ae tainane foi o le faletua ia Tala, malo le galulue i lenei aso. Ia, atonu e, ia, fou foi la outou tagatagai mai, ia o ou saofai atu i lenei aso lua, i le nofoa foi o faasalalauga ma le laulau o le siufofoga o le taeao fou, ia e faapena lava ona ua le mafai ona avanoa mai susuga i faifeau, ia e o latou lenei aso ma latou polokalame fuafuaina, ia ona ua tuatuagia foi le aufaigaluega a le Atua i faiva o le talalelei i lenei aso. Ia atonu o le vaega lea, ia ua ou oo mai ai e faatumu le pu lea vaeane la outou faafofoga mai Samoa. Ia e faigata lo matou manatu atu i lo tatou palefeagai ai. O le pese lenei mai a Sammy Atoa, ia ona talosaga mai i ai ia le tina foi o lenei aiga, ia e momoli atu ai ona alofaaga ma faamanuiaga, ia e tainane foi o le faaoloolomaau, ia o manatu o so o se Samoa lava ina ia manuia ma iu lelei, ia ma tau se taunuuga lelei le faiga palota o lo o olioli mai i le tatou atunuu, ia aemaise foi le faiga palota Amerika Samoa ia Novema, ia ma lo tatou atunuu i le tausaga fou ina ia maua se ai o lea foi faaalagamaea. O si mai le faafofoga. Fai mai tala o le vavau O tatou o tagata folau Folau mai le atu laulau Na tau iwi ma le soua peau Mo se saolotoga Se manuia o aiga ma nai whanau O Apolima, o Manono, Savaii ma Upolu. Tele soifua ua maumau I le taumafaiga mai o le mau Le Tuitoga lea na valaau Malie toa malo tau O le a ou alu Ou te le toe sau I so'u fia tau. O le tala ia Vaea, le Tui Fiti ma siana whanau. O tala ia na tūtaliga mai e tuaa Ua fai lagi lo latou folauga. Samoa finau o loto filena Na asa mai e nai tuaa mo taua. Samoa finau mai ia tautuana O le Atua i luga o lo tafaavaelena. Na o se leo nei e tau valaau Tuualalo ona o le naunau Fai ma sui o au tama whanau Nei ma aso sau Samoa lau pule Taofi maumau. O Apolima, o Manono, Savaii ma Upolu. O le tala ia Tuna ma Fata O Faatau Silifo'i ma Vaea Le maua pule sa finauina Tama sese wa tagata valeina O toana Sa finau mo lou saolotoga. 1962, Samoa ua sisi lana fua. Samoa e o le faamanatu atu lena Ne galo ia oe o lo tatou amataga. Samoa finau o loto filena Na asa mai e nai tuaa mo taua. mai le tatou taimi ua i ai lenei vaega o le faaauauina pea o le tautua a le siufofoga o le taeao fou. O lea ua 5 minute e tea ai nei le itula e 8. Momoli atu le agaga faafetai tele lava i le fetalaiga foi ia Tapunuu, ia tainane foi o le faletua ia Tala Bailey, ia e tusa ai o saunoaga faafeiloai mai. Ia, e pei lava ona o matou lagona foi lea le taua o lea faamoemoe e pei ona momoli mai, ia, a o le tatalo ina ia manuia pea oulua faiva o lo o feagai ai i lenei vaega o le aso. Faafetai. Ou mafaufau i lenei taimi, e avatu se manatu faale atoa pe afai e tefa le tauala ina ne i le tau foi i la outou faafofogaaga Samoa ia se manatu foi. A ua i ai le lagona, e, ina ia i ai se suiga o lenei aso ma le feagai ai ma le polokalame a le saafi a le faioa, ina ia avatu sina vaega e tou te mafaufau ma manatunatu i ai. Ia, afai e fia momoli mai sou finagalo, o le a le afaina. Ae se i o tatou mafaufau i lo tatou atunuu, tatou toe manatu i le soifuaga na outou soifua mai ai i lo tatou atunuu, ma lo tatou matau atu i mea o lo o tutupu i le tatou atunuu, aemaise lava i ni tu ma ni aga ua i ai la tatou matau, ua tauau ina le toe namu Samoa, po o le tulaga foi lea i nisi faaupuga taulatalata mai ua le toe manogi Samoa. O lona uiga, ua le o i ai lava se tulaga mamalu o lo o i ai. Ua ese le ogasami ua faasaga i ai le taumua o ia tu ma ia aga. O se mataupu faafaigofie e latalata mai i ou manatu e tatou te fefaasoaai ai ma lafo aso i ai i lenei afiafi, o le tatou gagana. E tuuaia ia lava le fepulepuleai ai o le gagana i nei aso, ina ua matele foi ia lo tatou atunuu i le faaaogaina o le gagana lona lua o lo o faaaogaina i nei aso. A o le auga ma le faamoemoe i lou vaivai, se i o tatou toe matamata po o le a se malosi, aemaise lava i le gagana o lo o faaaogaina i taimi o faalavelave o le tatou atunuu. Po o faapei foi le faaaogaina o la tatou gagana i totonu o le feosoosooaiga o le va o nuu lava ia. E le gata foi i lea o totonu o Ekalesia. Ua ou ua ou alu ese ma le nofoa lenei i le po anapo, a ua ave lava ou manatu i le i le mataupu na ma felafolafoai ai ma le susuga ia Tuilaepa, i le tu ma le aga foi lea a tatou o le o le fesueai e ala i tomaaga, i le tausailiga o le uiga o le upu auafa, le matagofie o gagana na faaaogaina, o le o le oa lena o le gagana a le atunuu. Ia, lea e mafua ai ona feteenai foi lagona i le upu lea o le ietoga. Ae pei o upu lava e masani ai i taimi ua mavae i le faatinoina o tomaaga a toeaiina ma loomatutua, e le tautele ni upu e fai ai. Na ona feiloai lava faatulima, soli mai le maota, ua toia ia asaga o le laoa. Ua ou savalivali mai e tō le, se i tō mai le auafa mau a lau Afioga. O le tō, tō maaga. O le isi upu na ou faalogo i ai, o e aami mai le ie a, o upu na. O le a le upu lea ua faaaogaina i le aso, i le vaitau lenei? A, malie lou finagalo, e aumaia le ie lena lau Afioga ae avatu le seleni faatauvaa lea. O nai vaega na o lo o, a, ia atonu atoa ai foi la ma tulaga foi e, o le vaogagana e faaaogaina i faalavelave. A, e ese lava ia le vaogagana e, e tapena ai le faamoemoe o le tulafale o le a ia feagai ma le momoliina o se sii i se maliu. Ona po nei, ia ua faasapasui, ua ave ai ma vaoagagana o, o tulaga o le soifua fiafia o le atunuu. I nisi upu latalata mai o, o vaega tau fiafia e faatino i faalavelave, ia, o ni faaipoipoga. O a foi ni vaogagana e ave i taimi o faaipoipoga. Lea ua pei ua maua i faafatala i nei ona po ua, ua fenumiai. Ae pei lava ona tau faamanino atu se vaivaiga i inei. A o a ni, ni vaogagana o, e tusa foi pe le o ni taimi o faalavelave, a o ni fetalanoaʻiga i totonu o le lotoifale o Ekalesia, po o toe tumau ona osiosi le va fealoaloai lea. Ae faapena foi la i totonu o faiganuu. O le a se gagana, se vaogagana o faafeagai ai le va nonofo o le pule, ae tainane foi le au tautua. Po ua fenumiai lava le uto ma le maene i le faaaogaina o mea ia. Ia, o nai vaivaiga na, se i aumai i ai sa outou tofa ma se faautautaga. Pe afai, ia o i ai le finagalo lena e faasoa mai. Pei foi la ona manino atu i le faaaliga a le Afioga ia le Suafa, le Afioga ia Pei, ia, o lea foi tamalii o le atunuu o lo o taulamua i le faaasogafua lena o lo o feagai ma i latou, ia, i lo latou foi itulagi i Kuinisilani, Brisbane, Ausetalia. Lea foi la ua faatasi mai le susuga ia Fob Samoa, ia, malo lava le soifua manuia Fob. Foliga mai o se finagalo o Ohana Autagavaia, faafetai, faafetai tele lava Ohana. O le soifuaga na tatou amata mai ai, excuse me, ua le o toe tutusa, matau atu foi, ua fiu e toe tau faafoi i tua le tu ma le aganuu pei o i ina na afua mai ai le gagana tautala i le va i fafo i mea tau ekalesia ma nuu. Malosi mai tekonolosi ma malosi ai lava le galo atu o le sosia ma le tamaoaiga ma le susua lelei o upu. Toaitiiti lava nai tagata o lo o mau pea le toolima ma le toovae i mea mananaia o la aso, tulou lou gutu ma le afiafi. Mea na e maua e le isi tafao tafao lava oso fai le matai a o la e pu moomoo le tu ma le aganuu. Manaia la le vaega lea. Lea ua aumai e Ohana i le faasiusiuga o lona finagalo le tulaga lea e pei e i ai lona manatu o i ina lea e opu ai le tatou aganuu i o le tagata foi lea e le i afu le tautua, e le i sau le tulaga taitai po o le tulaga pule o lo o i ai i le talitonuga foi lea a le tatou atunuu, o le ala i le pule o le tautua. Ia, e, na alu ese lava ma Samoa faatoa 9 tausaga. Sau aoga i Niu Sila, alu atu ma le tikeri, ae iu i ai le filiga a le aiga e tulai mai e tausi le aiga i le suafa sao. Ia atonu o i lea e opu ai, manaia tele le vaega lea. Faafetai, faafetai Ohana i le... Ia. O i ai se isi ta pese mo le manao, faamolemole lava Tuilaepa. Mafua mai i le le tautua, le i lava le silafia i totonu o aiga. Ioe, o tulaga lava na e tau i ai o tatou lagona. Ia faatasi ai la ma le lotoifale faaleaiga, i upu e aoao i ai e le tamā ma le tinā, auā o le faleaoga muamua lea. Sole, a e alu i se feau, ui mai tua, nofo lelei i lalo, fatai ou vae vaeane o le faafofogaaga Samoa, ia, ma tautala faaaloalo i le feau lena e tuli atu i ai oe. Excuse me. Tulaga na. Ona e, ua ese foi mea ua talanoa i ai aiga i nei ona po. Ua le o toe maua se ua le o toe maua se faatasiga faaleaiga e talatalanoa ai. Ua talanoa i le TV, pei o la ua talanoa mai le TV i le aiga, i le tamā ma le tinā. Ia, ae o tamaiti e faapea o la e fai meaaoga, ia la e talanoa i le Facebook. O, e pei o mea na ua suia le talatalanoa faatasi o se ulugalii ma le fanau e pei ona sau ai ona po ua mavae. O lea ua sui le talanoa i le TV, ua sui le talanoa i le telefoni ma le YouTube, i le YouTube ma le ma nisi mea o i le o i luga o le o le upega tafailagi. Ae e tatau lava ona o tatou mafaufau atili pea, ia, e pei foi o le faalapotopotoga o lo o atiae e le Afioga ia Pei i le latou faaasogafua o lo o fai. Aua o i inei ia, ia, e mau le taimi ua ka faalogo atu ai o faapea mai faifeau, ia, e tatau lava ona faamamafa ia i tatou le tatou gagana ina ia mautu pea ma aua ne i tafea le tatou gagana ia atamamai. Ia, e mau foi le taimi e faapea mai ai, ia, o le a faapalagi le tatou lotu ona o le manumanu i tupulaga i mou atu, te i ua le toe lolotu. Ia, ua fai lava si confuse i le mea lea. Aua e, a toatele mai nei la ma, ma fausasaga ai Ekalesia, a o Samoa, o lona uiga, o fea o le a oo i ai tu ma aga ma le gagana a le atunuu. Ia, o lo o taputapuai pea ma faatasi mai le faletua ia Soli. Malo Soli, faafetai, faafetai tele lava le taputapuai mai pea. O tulaga na. Ae se i ta atu la le tatou pese le e, se i toe faatalitali ai nisi finagalo, ia po o le a foi se tulaga o lo o i ai la outou matau mai i a tatou mataupu felafolafoai. Lupe o le fua ua olo le manofo le manualii na tagi faaso. Na pouli le lagi na soua le sami talofa ua sola le tamaitai. Loimata e maligi talofa tanu mafili le matagi na agi tavilivili. Na e mo le uila na pale faititili sala ua amia e le alii. Tagi mai ala ma loimata o aiga faapea latou tama. se lupesina Kuini Salamasina. E le gaoia e loto alofa e manatua i aso fai pea. Sa mauala i vao ma matua faamausili pou e fitu faapea le toe alii. Na solo ao le lagi ua goto le fetuao le Atua ma lana pule aoao. Mataniu e feagai ma le ata le pale o te tiu ai i Samoa. E tangi le fatu papali i te ua pule tasi le silisili ese. Tangi mai ala ma loimata o aiga faapea latou tama. O Sala le Kuini o Samoa, le tamaitai alofa. Tumu ma pule ituau ma lataua, aiga i le tai ma le vao fonoti. O aiga ma tama, o tama ma aiga, ua failangi Salamasina. Tangi mai ala ma loimata, o aiga faapea latou tama. O Sala le Kuini o Samoa, le tamaitai alofa. Tangi mai ala ma loimata, o aiga faapea latou tama. Sala le Kuini o Samoa, le tamaitai alofa. Tangi mai ala ma loimata, o aiga faapea latou tama. Sala le Kuini o Samoa, le tamaitai alofa. Fofoga matagofie o le Afioga ia Faanana Jerome Gray. Ia e pei ona outou faafofoga mai i lana faafiafiaga lena o moomooga lava ma alofaaga ia a o soifua ai le Afioga foi ia Toa, Kuini Salamasina Malietoa. Ia e ese foi faalogona i lea foi fatuga matagofie a le Afioga ia Faanana. Ae e pei ona faatalanoaina ia se mataupu foi ua mafaufauina tatou te lafo aso faatasi i ai i lenei afiafi. O lea la ua faaalia mai le finagalo foi o le fetalaiga ia Lio, ua lagomau mai tiasa le aufueloloa ma tulatoa o Samoa na o latou faafaileleina le mamalu ma le paia o aganuu na soifua mai ai Samoa. Ioe, e le itiiti le taua o lea finagalo, matagofie le faautautaga lio. Momoli atu ai le agaga faafetai. Ae e ao foi ona o tatou manatu, pe i ai se auala e mafai ai, aua o le mea moni lava, e le mafai ona toe maua e a tatou tupulaga i nei ona po. Leaga o le Atua lava na foai lana meaalofa lea, o le tofa mamao ma le tofa manino ma le fai mea tonu ma le alofa faamaoni na mafua ai ona tu maualuga Samoa i le tofa lea ma le faautautaga a le au matutua. Ae mo lenei lava vaitau, faamata o le a sa tatou manatu i ai? E le mafai ea ona tatou sailia nisi auala ina ia, pei lava o le upu e fai, na o le pai lava i le si'a a le Tuiatua. Se i o tatou lalata i ai. Pei foi la ona aumai le finagalo o Tapunuu, manaia o la'u aganuu, ou te mitamita ai, aua e iloa ai a'u o le Samoa. O la'u gagana, o lo'u faasinomaga lea. O ai o'u matua, o fea so'u nuu. Ma nisi lava vaega e ao ona manatu i ai e pei ona fetalai le tulafale. Manaia. O mea na e ao lava ona opoopo mau ma faataua i le manatu o le tagata. O lona faasinomaga. O ai ia? Aua o fesili na. O ai se sou kama? O ai sou kinga? O fea se nuu e ke sau ai? A nei galo. O lona uiga, e tatau lava ona tapeleni tatou i fesili ia. Ina ia aua ne i o tatou faaali ni uiga e ono fuatiaina ai ma tauleagaina ai tali o fesili ia e pei ona faamanatu mai e Tapunuu. Faafetai, faafetai Chief Tapunuu ia i le taua o le finagalo. Lea foi la e faasoa mai Alaisa Hakai, Alisa, aso na ou faalogo i lou tama, a alu atu se toeaina e sue ie Toga, suga, sau e laga mai le ie, ave e le toeaina i lona faalavelave, ma mulu i le faamolemole. Aso nei, faatau i tupe, sola le aganuu, isi aiga lotu, ia ua na o le bingo. Ioe, e pei lava ona ou tautala anapo i se tasi foi o polokalame ua outou silafia, o le tupe lava lena a le Samoa, o le faamolemole. E teu lava i upu le va fealoaloai, ma e pei e pei e a foi e ua O le a se upu lata mai ou te faaaogaina? E pei se avega mamafa i loto o tamā ma tinā matutua i ona pō ua mavae ae pepelo. A. A, lea foi la ua toe aumai le faautautaga a Tapunuu, afai se, afai sa tapena lelei lou tuputupuae mai lou laitiiti i aoaoga a matua i le gagana faaaloalo sa la aoao mai ia te au, ou te manatua pea i lou olaga atoa. O se tasi lea o faasinomaga o lou olaga ou te mitamita ai o au o le Samoa. O le mea tonu lava lena. O le mea tonu lava lena e aua lava ne i galo. Leaga e le i faapea na musumusuina e se agaga o se manu tagi ia o tatou matua i mea na aoao mai ai tatou. E fai o le upu lava, o le tama a le manu tagi e fafaga i fuga o le laau. A o le tama a le tamā ma le tinā Samoa e alofa faamaoni i lana fanau, e faatonu i upu ma tala e aoa'i ai. O le a sou finagalo Tuilaepa i lea vaega? I le tulaga lea ua lepetia ai le mamalu sa i ai o tatou soifuaga faa-Samoa. Se aumai lava i se tofa i lau susuga Tuilaepa. E moni le fesili, ae ou te fia tali muamua ia ifo i Lio Pulusau, le tofa ia Lio ma lona finagalo lea e aumai. Ua lagomau mai i tiasa le aufueloloa, ioe, ma tulatoa o Samoa na latou. E moni, ae i ai lou talitonuga Soifuaina, E mafai foi ona ave i ai le tatou faasea i tuaa ua tofafa mai tia. Ia, manaia la le tu lea. Aisea? A fua i le isi itu o le tupe, pei ona talanoa Ethan soo i ai, tele le aufue loloa, tele le aufaitofa, aufaiuta, o le aufaiupu, ua ua gotouga lava le vaa ma uta. Ia. A, ua o lava i lalo i le sami loloto, i le manava o le eleele ma ave meaalofa. Ia. A o le uiga la lea o le tautua lea ta te galulue i le taimi lenei, o le a? Faasafua meaalofa ua tuuina atu ia te oe i le, i oe i le aso. Le uiga lena o le tatou polokalame lenei mo a tatou fanau faiae. Leaga e mafai lava ona tatou faapea, e sao, ua tofafa mai tia. A o le mea moni lava, tele mea ia ua o ma, ma, ma i latou, ua le o toe maua i le taimi lenei. Aisea? Taofiofi mamao. E pei foi la o lea ua, ua, ua aumai le tapunuu, e moni lelei. A o le faamoemoe lava o le tufa mai o tuaa ma matua ia tatou, faasafua ia tatou fanau, ona le, na le gata lea, ona le uma lea o le, o le, o le soosoo tauau lea. O lona uiga, e taua la lau polokalame lau susuga i le aoao. E taua e le se, e le se polokalame a tuuaunoa, e le o se polokalame e, e a foi, e, fa, e māmā i ai lou finagalo i sou, sou taofi. Aisea? Afai o le manatu lea o, o lau susuga i le aoao po o lau fetalaiga suefuaina, ua tele le aufaiuta ua goto ifo i le moana ma uta. Ia. Ia, o le a la le tulaga pe a? Ioe. Ma le faaaloalo. Malo, faafetai. Lea foi ua toe molimoli mai le faautautaga a Lio. Tulou lava le faafofogaaga Samoa. O aso nei, ua manunu ma ua le soofau le aganuu ma le va o gagana ona o le tupe. Manaia. Ua faamuamua e le tele o matai e faaleoina ai o latou manatu ona ua papau le iloa i le aganuu ma le va o gagana fetalai. Ia, e pei o le, o le aumaiga o le tofa i le susuga i le Tuilaepa, o le isi lea mau o lo o, o lo o tatou sa'i ai i tuaa. E moni lava o, aua e le gata o galuega lelei sa o latou aoaoina ai tupulaga i na vaitau seia oo mai i o tatou aso. Ae o le mea moni lava, ou te faasaoina foi le finagalo o Tuilaepa. Leaga a fua i le tele o tu mamalu ma aga matagofie ma le anagatā lo tatou atunuu, ia ua o lava ma i latou. E pei lava ona ou tautala i nisi taimi Tuilaepa ma le mamalu o le faafofogaaga. O lea ua foliga mai ua tau suesue ma tau saili le tele o nisi o vaega o tu ma, ia lea foi la e faapea mai le felafoaiga o manatu e le moni le tala mai sisifo, ae moni le tala mai sasae. O lea la ua fetaufaoai e tupulaga fou i nei aso. Po o fea le mea moni? Aisea ua oo mai ai ia lagona? Lea la e pei ona e saunoa Tuilaepa. Ae o se manatu i ai, o le a tatou nonofo ai lava la ma lo tatou le malilie ina ua o lava latou ae le faasoa mai. O le a se tatou galuega e ao ona fai i le taimi lenei ina ia mafai lava ona taulatalata i le aga lea e pei ona mamalu ai ona po ua mavae. Aua a fua la i le va nonofo ai o matua ma fanau i nei aso i le atunuu, taatia ia lenei atunuu ma Niu Sila ma Ausetalia ma, ona e ese foi tu ma aga ua filogia ai le soifua i inei. A o le atunuu lava ia, faamata o le tatou vaai i taimi na o tatou talavou ma iti mai ai i le aoaoga mai o tatou matua, o toe tupu i nei aso. E i ai lou manatu, atonu o tau le tele foi ni aiga o lo o faia ni faigalotu i afiafi, aemaise o taeao. E ta te faalogo ane i le vaveao, pepese le lotu o le toeaina ma le loomatua. Ia, e pese lava le lotu a o lima la e o solo i le tauaiga o tagata la e momoe. Ailoga o toe memumemu e tatalo. O le mea lena sa manuia ai Samoa i ona po ua mavae. Ae a nei aso? Faamata o le a se tulaga o i ai? Le gagana la, tatou oo la i le gagana. Ia, e pei lava ona maua mai se lipoti foi a o se tala sa faanoanoa ai nisi na malaga i le atunuu, e faa-Samoa atu i ai ae feganui mai tamaiti Samoa. Ia, o le tulaga maaleale lena ua i ai. Faamata, ia, saunoa mai Tuuu. E manaia le mea lea ua oo i ai le ta talanoaga. Ona o le eseesega o taimi, ua matua maualuga lava le tulaga aoaoina i lou lea talitonuga, i le mea ua i ai tatou tupulaga i Samoa ma le, ioe, e le mafai ona faatusatusalia i lo tatou foi vaitaimi, a o tatou i Samoa. A o le mea ia mautinoa, po o fea lava e saoasaoa i ai le nanu o le tamaitiiti Samoa, aua lava ne i aveesea le meaalofa lea. Ia sala lusi lava le, ia sala galo lava le gagana ia tatou i fafo nei. A o le galo lea o le tamaitiiti o la e nofo i le tofi, nofo i eleele ma laufanua, ma autafa o matua i taimi uma, o i ina la e tele le fesili e fai i ai. Tatou ia i inei, na ona ta o le 7 i le taeao, o matua e faigaluega, alu le tamaitiiti i le aoga, nanu faasoloatoa. A lusi ai la le gagana i ina, e sala i lena. Ioe. A o tatou lava ia i Samoa, ou te talitonu po o fea e saoasaoa ai pei o le alu a le vaalele le saoasaoa o le nanu ua i ai i le taimi nei. O le matua faaletonu, ia ta te musu lava i le gagana, a, o le matua faaletonu, ae e 7 vae 8 o le gagana o le gagana Peretania, ae na o le 1 vae 8 le gagana faa-Samoa a lana fanau. I totonu o Samoa lea ta te talanoa i so'u lea faasoa atu, a o se mataupu sili na faigofie. Manaia. Matagofie mo tatou uma. Malo. E faafeiloai atu i le agaga faaaloalo i le faatasi mai o le tamaitai ia Amelia Tevaga. Malo le soifua manuia Amelia. Ia, faafetai foi i le Atua o lena e māualuga pea le aoina o le masina i le soifua laulelei, ia, i lau Afioga. Faafetai le faatasi mai. Tapunuu Agavale, faamolemole, o le pese mo le manao o a'u o le Samoa by Aggie Soa. Ma le faaaloalo lava, faafetai, ua lelei. O le a faapena ona fai Tapunuu. O le finagalo o le Afioga i le Suafa, o le matau atu i le 4 tausaga lea sa toe taliu atu ai i le atunuu e faatino le valaau mai o le Malo, Ofisa o le Soifua Maloloina, 2013, 2017, sa ou matauina o le mafuaaga o le mataupu lea o le tatou gagana tu ma aga, o le lape o lo o taoto i le pulega faale-Malo, aemaise lava le Ofisa o Aoga, o lo o taoto ai le mataupu lea, aua foi ua seasea toe faatauaina le gagana mai le primary level e oo atu i le level o le kolisi pei ona sau ai. Lea faatoa toe tau faataua atu i le university level. Ae ua ova le tuai, ua le malamalama i le Malo ma le Matagaluega po o le a tonu lava le mafuaaga o lea vaega. Ua faatamala ai le vaai maulalo i le tautua o le gagana Samoa. Ua faaluafesasi ai tupulaga ma oki ai ma le ku ma aga, aua foi o le tauala o le ku ma le aga o le gagana. O lua vaai lea ma sa faaleo foi, o la'u vaai lea ma sa faaleo foi i lagona nei i le article sa saunia mo le Samoa Observer i lena vaitau. Ae matauina pea le leai o se faatauaina ona o lau lava galuega, o la'u lava galuega o le manuia lautele mo aga fesootai. O le vaai faanoanoa lea ona o le tafea o le faasinomaga o tupulaga ona o le sola o le gagana ma ku ma aga faa-Samoa. Pau lava lea o le fofo po o le taiala o le Samoa. Malo, faafetai i le finagalo faaalia e lau Afioga i le Suafa, lau Afioga Pei. Lea la e latalata mai le taimi lea Tuilaepa pei ona matauina e le Afioga ia Pei, 2013, 2017. Ae e pei o lana lena silasila i ai ma lana matau i ai i le tulaga lea, ona ua lape le tapenaga a le Malo e ala i le Matagaluega o Aoaoga. Ou te leai atu i lena suefuaina. O le Malo o le mea mulimuli mai, a o le lotoifale lava o le aiga. Ou te talitonu i ai au i lena. Ona sapo loa lea e le Malo e ala i ana polokalame. Ioe, o le galuega lava ia ou te talitonu o le Malo o lana galuega faasusu. A o le fatu na toto o totonu o le lio faaleaiga. Malo. Taulasi Gasiaosi, talofa lava. Malo le soifua manuia. Matau atu o lo o e mafuta mai i le YouTube. Ia, o faafetai i le faatasi mai ia ma lou finagalo o pei ona faaalia, o lea lava e lava le taimi tatou te aoao ai a tatou fanau mai o tatou matua, faigalotu a i le taeao ma le afiafi, le iloa e a tatou fanau ni pese, pese lotu Samoa. Malo, malo faafetai. O le finagalo o Hana, o le mea lea ua matauina, ua lelei atu ai le faa-Samoa a tamaiti na fananau i atunuu i fafo i loo tamaiti na fananau i Samoa. Ua maua i le ituaiga mea foi lea, ua uma le fia palagi ae fia, ia, o upu na e fetaui i ai. Malo, malo faafetai Ohana. O le finagalo o Lio, e moni le saunoaga a Tuilaepa, ae silasila foi, mai lava i lo tatou tuputupuae i nuu ma aiga sa tatou vaai faalogo ma aoao i mea na tapena mai ai lo tatou ola e tōina ae o le tagata lava ia i le mafaufau i mea na iloa mai i matua. Malo, malo, faafetai. Faafetai mo finagalo. O le susuga ia Fob, malo lava, manaia le mataupu, moni le saunoaga, le maua atu, mafua mai lava i matua, o matua o faiaoga muamua. Faafetai, faafetai matagofie le finagalo i le susuga ia Fob. Taulasi Gā Siaosi, ua mavae atu ou matua, ae o le galuega na ou A ou matua. Galuega na a ou matua, lotu taeao ma le afiafi, a o laitiiti, ia, malo. Faafetai. Faafeiloai atu i le faatasi mai o Brian Laulu, ia e le gata foi i lea o Aleni Ito Ito. Ia faafetai, faafetai tele lava i le mafuta mai. Julie Leifi Fatai, ua tau leai foi ni faitau Tusi Paia a faifeau i nei vaitaimi, moni. E isi lea. E le pei o ia aso na amata mai ai le olaga aoaoina. Faafetai. O le isi lea vaega o le tafatolu lea e tatau ona lotea e le tatou mataupu. Faafetai Julie. O le isi finagalo o Fob lea ua momoli mai, e tailogofie foi i le tagata lelei i le aganuu pe a tautala ma saunoa mai le tagata e atamai e le tau faailo. Ia, malo faafetai Fob. Amelia Tevaga, E muamua o le matua ma le aiga e amata mai ai, sosoo ai i le ave i mea fai a le nuu, e aoao mai ai le tu ma aga o le aganuu ma lau talitonuga lena ma o lou o la'u talitonuga lena e tatau ona mataala matua. Malo. Okaoka e se Oa, se oa o lenei afiafi ma le tatou fefaasoaai ia te outou tapaau ma aiga, ia o tulatoa ma le aufueloloa, ia tainane foi o faletua ma tausi, e pei ona outou momoli mai ai la outou taui, lea ua tatala, ia, ma ua oloa luuluu ai la tatou felafolafoaiga i lenei vaega o le afiafi. Ia, ae o le a ta atu le pese lea e pei ona talosagaina e le fetalaiga ia Tapunuu i te i ua galo ia te au. Ia ona avatu foi lea o se vaivaiga a le Nofoa o le siufofoga o le taeao fou i lenei afiafi. O mea uma na a le atoa, e le o oe o te teine Samoa. E, o a'u o le Samoa, e, o a'u o le Samoa, e, e ui le laga lo'u paula Samoa tele ma e ta'u atu. E, amuia lava a'u e, amuia lava a'u e, e Samoa lo'u fatu, o tele ma e ta'u atu, o tele ma e ta'u atu, o tele ma e ta'u atu. O lena sa outou faafofoga mai ia i le siufofoga matagofie o le susuga ia Sua, Aki Usen Sua, e pei ona talosagaina e le fetalaiga ia Tapunuu, ia, mo le silafia foi e le atunuu o le tamaitai pese, ia ua faapaleina foi le suafa Sua o si o latou aiga, ia ma ua to i ai ia measina a aiga, ia o lena la ua suafa Sua ai le tamaitai pese ia Aki, ia mo le silafia. Finagalo o le afioga ia Pei, o le galuega e fai faatasi a vaega ua aafia ai aiga, nuu, ekalesia ma le Malo. O vaega ia e atoa i ai le fofo, ae sa lilifa le mamafa o le faasoa ona ua malepe uma vaega ia vaega ia, auā ua seasea faatinoa e aiga, nuu ma ekalesia nei vaega, ae o le 80% taimi o le tamaititi lea, moni, taua, matagofie le finagalo, le finagalo faasoa mai o le fetalaiga ia Lio, o le aiga, o le nuu ma le itumalo, o i ina e amata mai ai ona tapena le soifua o le tagata i lana tu ma lana aganuu ma lana gagana. Matagofie le faasoa. O le o se vaivaiga i ai a le polokalame o le saafi a le faioa, ae se i avatu lava le agaga faafetai ona o le ua faiva ese foi Lopepe i lenei afiafi. Ua faaosofia foi manatu ona o le taufai sasaa mai o le taui lea, ua tatala mai la outou taui, tenane foi o lautou o outou finagalo lagolago mai e talanoaina, leaga e a talanoa atu lava na o au, ae e na o lou faafogafoga mai, atonu e uma lava e le taua i le finagalo o le isi, na o le faapea mai, malo faafetai, manaia le polokalame, ae e le o i ai se faagaeetia o lou finagalo i le tatou paeaso lea na, lea na, na, na faataoto nei. Ae o le faiva ese ai o Lopepe i le afiafi lenei, leaga e i ai lava le manatu e le tatau ona muta ia i tatou. E tatau ona tatou faaauauina. O gafea e amata ai? Ia toe tilotilo lava le tagata i lona aiga po o a, ona amata atu lea i ina. Aua o le tafatolu lea, o le tapuega o le aganuu, o le tapuega o, aua ina ne i faapea lava se isi na o le fale o matai e aoaoina ai le aganuu. No fear. E amata i totonu o le aiga. Pei o upu na ou, sole sugae, alu i le feau, ui mai tua, tapena le aganuu i ina. Fatai lelei, nofo lelei i lalo, fatai vae, tautala faaaloalo. O le aoaoina lena o le aganuu, o le tu ma le aga. Ia, e pei lava o le upu masani a le tatou faa-Samoa, e tapena lava ia le amataga o le soifua o le tamaitiiti ma lona ola tuputupuae i le mea ia iloa tu, ia iloa nofo, ia iloa savali. O uiga na o na upu. O le tafatolu la lena, aiga, ekalesia, aoga. Ia, ona faatoa oo atu loa lea pe a tuputupuae ua avea ma talavou, fai le faiva o tautua. Faatoa oo atu loa lea i le Vaitele, ia, ua ese la le maualuga o le tulaga lena. A o le tolu lava lea e amata ai ona tapue. O le aiga, o le Ekalesia, po, ia ma le aoga faa-Peretania, le aoga e aoaoina ai le poto salalau i nisi o mataupu ina ia ola aoaoina i le poto salalau ia alo ma fanau. Amata atu lava la i le, lea la e pei ona taua foi le finagalo o le Afioga i le Suafa, ua misi atoa i aiga i nei aso. Misi aiga, misi ekalesia, misi ma le Malo. Fea la ua fai ai? Ua le iloa ai e tupulaga fou o nei aso. Lea lava tatou te molimauina i le tatou faalogologo atu i totonu o le Fonousu a le tatou atunuu. A sau le gagana a faipule talavou la i ai i totonu o le, o le matua matautia lava le sapasapa supasupa, tulou lava le faafofogaaga a sui mamalu, sui filifilia o itumalo taitasi. E le o se agaga faaleaga. Ae ala ona ou faaleo lea mau, ona o le gagana. Oti atoa i le kalama a le gagana Samoa, oti i le gagana faaaloalo, oti i le gagana faamatai, o lea ua faaleaganuu, o lea ua fesagai i tupu ma tamalii o le atunuu i totonu o le Maota o le Fonousu a le atunuu. Ai le alu i luma, ai le alu i tua i le le iloa fai se upu. Ua matua fouili lava le le manaia o le gagana lea e faaaogaina i nei aso. Tufoina, ua lave fau a, ona faaaoga loa lea o le mea foi lele fai mai upu tuusao ma faafaigofie le gagana ia malamalama tatou. E lafi ai tua la le. Ioe, e moni lelei. Ua pei ua ua alofaga i ai i mea, a, i lea mea, la, la faafaigofie ia le gagana, a. Ia, a o le mea moni ia, e leai e, e, o la e ola i mea faigofie. Ua leai loa le ma se faaaloalo. Leai ma se faaaloalo. E atoa ai la, ua matua misi atoa ma se alofa i ai. Yeah, moni. Leai ma se alofa o i ai. Emelio Robertson, talofa lava. Malo lava le soifua manuia. Faafetai i le faatasi mai. Lea ua faaalia mai lou finagalo e moni lava le saunoaga i le lua vaa seelua. E te manatua foi lau susuga soifuaina, se i tulou lava au paia auaia. O si ou manatu vaivai ma le faatauvaa, e i ai le upu e gagana soo ai le atunuu e faapea, Iloa lava le tamalii i lana tu savali ma lana tautala. O i tonu lava e te iloa ai le ituaiga tagata lea lea e tautala mai ia te oe. E te iloa ai le tagata faamaualuga, loto maulalo, loto faamagalo, loto alofa o le faaaloalo. Ioe. Faafetai, faafetai ia Emelio. O le isi lea sulu matagofie o lenei afiafi ma, auā o vao gagana eseese ia, ma fetu pupula ia e tapeleni ai le alafua o le savaliga o le tagata, ona o le aoaoina lelei mai e le tamā ma le tinā o laitiiti. Ia iloa tu, ia iloa tautala. Ona iloa lava lea, e pei lava o le upu masani, o Samoa ua uma ona tofi. E ola mai lava la le tamaitiiti, e malokia loa le fale, o tua. E leai se taumafai mai e faaaliali mai se manatu pe na o le aumatutua. Ae fai mai foi le talitonuga a nisi, e pei e, o i e atagia mai ai pei e faakominisi le, o le a sou finagalo i lea Faamatai. Ioe, ia le tu lea ma le aga a le tatou atunuu. E, ou te le ai atu lau susuga, ou te le, ona o aga lava a le atunuu ma lana, e tali o le matai lava pe sau ai faatonuga o aiga. Ioe, e le faapea la e avea le leaga o le matai, e tauvalea ai le mea atoa. Ioe, mo. E eseese lava matai ma latou pulega. Faafetai. Ioe, a o le, o le, o le feau lava ia a le Atua mo le tagata Samoa, e pulea e, sa, e matai lona atunuu. O le ala le pule, lea la na e taua. E pulea loa ma le leai o se alofa, o i ina la lea e oti ai le mea. A o le system lava ia, o le system lava na avatu e le Atua e soifua ai le atunuu o Samoa. O, o le a foi o le, o le isi, o tatou tofi na, tofi mai le Atua. Faafetai. O le afioga ia Mano ma lona finagalo, malie le faasoa lau susuga Faatonu, o totonu o aiga le lape ai le lape o lea tulaga. A malu ai fale taua, malo faafetai, e te malu foi i fafo. Vaega e pei o le faakerisiano ma le tau tausoa, tausea po o le tausoa o fanau i tu ma tausia o fanau i tu ma aga e pei ona masani ai Samoa. Le isi itu o le lē malamalama lea o fanau i lona faasinomaga, pei ona malie ai le faasoa i lau susuga i le Faatonu. A le faasoa la matua i fanau i gafa ma faiā o aiga, e le o i foi lea e manunu ai le toauoufi i le toe fenofoai ai o fanau i nei aso ona ua le iloa lona tupuaga. Malo. Ese le tele o tamaoaiga o lenei afiafi Tuilaepa. Ia, sue foi ina ai le si ou sofa mo e fia fai lava sau faasoa i le i manatu lea ua mano. Ia. Te manatua le tala lea masani ona e faamatalaina le tala foi lea afua mai le Alataua i Savaii, tatou feiloai i Uagafa. I Uagafa, ia. A saili le mea lea, ia. O i lea ou te taua ia te au le upu foi lele o Samoa e le o se atunuu, o le aiga. O le aiga. Pe a fua i le fia afe o tausaga i tua, ua leva ona felavaai feusuaiga. Ia. Ua aiga, ua aiga Samoa. O le mea moni lava le mea lena, i lou lea talitonuga. Malo, malo faafetai. Ia, e faafeiloai atu i le faatasi mai o Sanele Leilua. Faafetai Sanele i le faatasi mai. Ia faafetai foi i le faafogafoga ma lou finagalo e pei ona e momoli mai. A le finagalo o le Afioga ia Pei, sa taumafai atu o le 80% o le tamaitiiti lea e i totonu o aoaoga, o le mafuaaga lea sa ala ai ona faamamafa i le Malo, ona e tatau ona faatauaina mataupu nei o le gagana ma tu ma aga, lea ua faalogo atu ua faapea mai lou suaka'i e sese lou manatu, ae leai, o lo o momoli atu lava le faasoa e faapine i le mea ua molimauina i si ou nei tagata vaivai. Manuia tele le faasoa. Ia, Tasi ae foi atu, le Afioga i le Matua. Finagalo foi i lau Afioga i le Suafa, Pei, ia, ona e faapena ai ia le fesaga'iga, e aumai a avatu foi ni lagona, ae e matua ai le, e tetele lava pesega, e matua ai le o, ae le o i ai se lagona foi lea e faasese i le tofa momoli mai. O le agaga fiafia, ia, ona o le lagolago mai foi ma le tatala mai o le taui teumau ia te outou tapaau. Ia, ae o le tulaga tonu lava lena, e, a galulue faatasi ia le tolu pei ona ou taua, le tafatolu lea, a i ai se lape o se vaega, a o la e malosi se isi vaega, atonu lava e, o lo o i ai se aoga. Pei la ona e faamanatu mai, ia, ia le 80% lea o tamaiti, ona ua lape foi ia le taumafai a le Ofisa ma le Matagaluega o Aoaoga i lea vaega. E moni ai la lou finagalo i le amataga. Lea la ua toe taulalaga mai e ala i le Iunivesite ma nisi foi o high schools a le atunuu, ia ma kolisi lea ua taape nei, a ua matuai tuai lava. Ae o le vaega lea e pei ona tau avatu ai so'u lagona, leaga e, ou te manatua, o le, o le uluai faleaoga o le tamaitiiti o lona aiga. Ia, ona sau lea ua iloa e le tamaitiiti ona tautala, ia ona aumai loa lea aoao e le faletua o le faifeau i le pitautau. Ma faasolosolo atu ai lava i vasega e pei ona silafia. O i ina foi la e avatu ai loa la ma le aoaoina o le faitau Tusi Paia e pei ona taua e nisi foi o tina, e pei ona aumai e Amelia. Amata na Julie Leifi, amata le na faataitai le faitau i tusi faigofie foi o le tusi oti, o le tusi P. Ua oso le oti. Ua oso le oti. Ia, ma le tala foi o le tama ula vale lena, faauta ua ave le, ua tuu e le tama le moa i, ia, O tala na sa tau amata sina faataitai o le faitau. A faasolosolo mai lava la i vasega i ua amata loa ona aoaoina i vaega o le kalama o le gagana. E pei lava la ona ou tautalagia i le isi aso, le Tulafono o le e fua i le gagana lea ua faaaogaina i text message a tagata i nei ona po. Ou te le faitioina lava le tupulaga, ae o le aafia ai la o le aumatutua, a, i upu foi la ia o le, o le faafetai, ae double F foi lea, a, ma le TY, ia ua ou le malamalama po o fea o le, po o fea se paneta o le lalolagi nei e i ai le ituaiga upu lena. A, leaga e pei lava ona ou taumafai e faataitai atu ia le faaleoga, e le mafai ona atoa le tauga ma le faaleoga o le vaueli e aunoa ma le, ma le, o le konesane pe a leai le vaueli. Ia aua a fa nei la, ia, e faapei ona faaleo le fa. Ia, e ui ai ina mataga nai ou gutu, ia, ae, o le faaleoga lena o le fa. Ae a tu mai la, o le fa, fa, ae sau ai ma le T, T Y, ae faapea o le faafetai. Po o se upu, po o se upu sa se isi paneta, lea ua tau faalalanu mai o le upu Samoa. Ae fai mai o le faafetai. Ia, a le o lena foi ua sau ai o le fa, fa, T A I, faatoa sau ai lea. Ia, a ua faaleoina la, f, f, tai. E leai se, ia, po o le, po o le upu foi lea o le, ua na o le T Y a, a. Ia, e le atoa le vaueli o le T pe a leai le I. A. Pei lava la ona avea ma pei e ulaga, o se ulaga, ia le aoaoina foi o le gagana faitautusi a le Ekalesia Katoliko i na ona po, lea na faapea, ia e o e fai le kapike, a, ia, a, ia Teuila Tagisia, ia, o, ia, faafetai, o, masalo se upu sa i luga i Mars, lea ua sau a Teuila, malo, malo faafetai. Ia, ona faapea lea o le, o le, o le, o le aoaoina o le gagana sa aoaoina foi e lena Ekalesia i luga o le atunuu, o le, o le, a, ai, a, o le a, fa fe fu fo fi, a, la le lu lo li, a, ioe, a leai le vaueli, ua le mafai ona faaleo le, o le isi lava mea Tuilaepa, e ta te le iloa pe faafefea ona, ona faaleo le faamamafaina po o le faakomaliliuina o le vaueli, o le konesane. Aua o isi lava upu, ia, e eseese Tulafono o gagana. A tatou talanoa la i le gagana faa-Peretania, ia, e mafai ona o latou tuu le apostrophe i le RE, pe o se upu foi lea e faaopoopo i ai ia, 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 le ua, ia, po o le, se upu foi lea e faaopoopo i ai le, le galuega a le, a le suaveape, ia, ona apostrophe S lea, a. A o Samoa la, e le mafai ona e faamamafaina se konesane. Leaga o isi lava upu ia e faamamafa mai le T, faamamafa le S, faamamafa le V. E faafefea la? O le Tulafono lava ia o le Kalama a Samoa, e na o le vaueli lava e mafai ona e faamamafaina. O i ina la, na tapena mai e nai faifeau e aoaoina ai le gagana. Ia ma faasolo mai ai i Tulafono o le Kalama o le Gagana Samoa. Nei la ona po, ailoga o toe faia e le Ekalesia ia ni aoga a ni faifeau. Pe ua kele i le kapolo ma le bingo le mea lea ua i ai le aufaiga. Ia, tulou lava le faafofogaaga a le aufaiga, e le fefe foi le gagana, e le fefe foi le auauna. Ia, e faaleo se vaivaiga. Leaga o le o ona po ua mavae, o i ina na afua ai ona atamamai tupulaga Samoa e tautatala. Pe valea ala, ia, saunoa tu. E i ai le mataupu lea ua fai si leva, ua fai si tea atu i luga te i ua galo ia te au. Ia, ae ou te le i pai i le mataupu lena, ia e muamua lava ona ou faamalulu atu i le afioga i le matua, Ia, e leai e le o i ai se manatu e faatautee a o gagana o le tatou fetufaaiga. Ia. Ua faapea atu ai ou te leai atu i le, ia, a. O le mataupu lea na aumai e le tamaitai lea o le fetalaiga ia Tapunuu. Ma e leai lava se isi o tatou na sao mai ai. I le mea foi lele tatou te o i le aoga e faasa le gagana Samoa. Oh, ia, ia, ia. Ia, e matautia ioe, i lena foi vaitaimi, o le taumafai e tapue lea mea o le nanu. Ioe, ona faasa ai lea o le tatou gagana. Ia, ia. Ona o mafaufauga, ou te le iloa Soifuaina po o e manatu i le itu lea, o mafaufauga ia na fafatu i tatou foi vaitaimi, e ese le vaivai pe a ta toe tu ma vaai i ai. O le mafaufauga foi lea fai mai, a o le tamaiti pito sili na poto, e lelei la nanu. Ioe, ese le vaivai o lea. A o le tamaiti e vaivai, e leaga lana nanu. Ia pei la o lena na taumafai e tapue faapena ae, ia o le mea la ua tupu, ona ta alu atu lea o tafilemu ai lava le vasega i le aso atoa seiloga e sui piliota foi lea. A, Pe ka le malolo. Ioe, pei ta te matala mai se falepuipui, ioe. Ona o Tulafono la nei, a o le mea sili la ona taua, o mea na tatou vaivai ai, lea ua atamamai ai a tatou fanau i nei ona po. Taua ia o le mea lena, mo'i lelei. O mea na vaivai ai tatou i le taumafai e tapue le nanu, a lea ua pei o le o vaalele peapea nanu o tamaiti i nei aso. O le mea la e toe fai, ia toe, toe faa, toe faateletelegese le nanu, ae toe foi e tapue mea ia ua tiai. Ia. E pei lava ona e saunoa Tuilaepa, a, afai lava e faapei le soifuaga o alo ma fanau i fafo mai o le atunuu, ia, sala ai lea. A o tupulaga o lo o soifua ma ola ae pea i lo tatou atunuu, e le tatau lava ona oo i ai lea mea. E pei foi la ona aumai le finagalo o Ohana, a. Ia, o le tulaga lava lena o lea e i ai. Ua atamamai atu tamaiti o lo o soifua ma ola i fafo mai e faa-Samoa, nai lo le tupulaga la i Samoa i le taimi lenei. O le fesoasoani mai o Rosa, o totonu o le aiga, o lo fai, o lou faiaoga muamua, o matua, o lo o faafaileleina lou ola tuputupuae, ae aoao aoao le tama e tusa ma ona ala. Ia, aua e fai mai le Tusi Paia, a oo ina matua, e le tea ese ai. Ia, Teuila Tagisia, se i faamatala mai la lua gagu na e fai i la aso. Ioe, e pei lava la o le mea lea na fetalai mai ai Tapunuu, a Tuilaepa lea foi la ua aumai i ai lau fesoasoani. E moi lelei lava. E pei o tapu ia sa i totonu o aoga i la aso. Ae e oo lava i le malae pe a ta le malologa pe fesuiai foi piliota. Ta te vaai atu loa o le a ta, o le a ta fetaui i se taitai foi po o se prefect o le aoga. Ia e te i lava le, ia lena taitai ua this that, ua fefiloi faasoloatoa le this that then when. Ia na toe lava lea. A o se mea foi lele e pei e faaataata lafoga, ia ae moni ai Tapunuu. Ua le tatau ona toe faia lena mea, aua o le manatu lena, o le tamaitiiti lava e lelei lana tautala i le Igilisi i na ona po, e soo le nuu o talai ai e le tina. O le isi lena tu ma aga a tatou. Ou te manatua ai le isi fafine o le matou, e le o le matou nuu, a o le nuu e tuaoi ma le matou nuu. E pei lava na sasi mai la, ia. E alu atu la le fafine e momoli lana tama i le aoga, o talanoa mai lana tama ma le ma le faiaoga palagi ma le pisikoa o le. O taimi uma lava e alu atu e pei e faapena e na o lana tama lea, sau loa le tina lea talai uma i le latou nuu. Fai muamua e lona toalua, sega, se o si au tama lea e sili i le latou vasega. Ia, fai atu loa lona toalua, e faapefea ona e iloa lea e le i oo mai lau gatonu? Ae fai mai le tala, o taimi uma ou te alu atu e aumai le tama, na o ia e talanoa i le pisikoa. Ioe, o le mafaufauga la o le tina, na o lana tama e atamai ua lea e nanu i le faiaoga. E pei la o lea e aumai ai ituaiga mafaufauga. Ioe. E matautia filosofia sa i ai i tina i na ona po. Ia, o le finagalo o Taulasi, o i tatou te, o i tatou ua ova i le 50 ma le 60 soifua, e faa-short sorry, e faa-shorthand le sipelaiga, sipelaiga o upu, ae o le mea tonu lava, e le sa'o. E tatau lava ona ta'u tautala i le gagana Samoa mao'i lava. Ioe moni. E ala ona ou e le faapea ta te a'amu foi lea, e leai e le o se agaga faapena taulasi a, ae ala ona ou ataata e pei e malie ia te au lau faasoa. Ia, e ta te le i avea se le mataupu lea o le shorthand, a i ai si a'u uo sa ma vasega, ia, e uma mai loa isi piliota na, ia ona alu loa lea ia i lana piliota o le shorthand. Ia ua alu foi au ia i le isi au piliota, a. A toe feiloai ane lava i piliota mulimuli o le a faasolo i le taimi e tuu ai aoga. Ua ta matamata la i le api o le, o le, o letters o le shorthand. Ia, matuai ese lava la pe afai o le, o le tulaga lea lea na ou tau nanunanu atu ai nei, ituaiga tusitusiga fou ia ua i luga o le, o le Facebook ma, ma, ma le Messenger, i le taimi e fai ai message a tagata. I le faapipii faatasi, ae a faapea la o lena e te faapea mai o le shorthand, a, se kaulasi, e leai e ese lava ia mataitusi o le gagana shorthand, ese le tulaga lea tatou te, ae faafetai, ae moni lelei lava, ioe, e tatau lava ona tatou faaaogaina pea le tatou lava gagana na aoaoina ai tatou. O le faautautaga a le fetalaiga a Lio o lo o toe momoli mai, o totonu o aoga, o le la latou matafaioi le aoaoina o le poto salalau e le aoaoina ai ni lauga faa-Samoa ma le taʻiina o sua ma ni tufaina o ni ava, a o lou aiga lava e amata mai ai lou aoaoina i le aganuu ma le gagana. Ia, malo, faafetai o manatua foi. E suefuaina, faamolemole. E pei o le mea lea e aumai e Lio. A silasila i ai le Iunivesite o Samoa i le taimi lenei, lea ua sue faailoga i lau gagana. Lea ua i ai pei e i ai le alii lea faiaoga o Matiu, lea ua sue lona PhD i le gagana. Sue. O lona uiga, ua aoaoina tatou i mea na tatou faatamala ai i aso ia. Ioe, o tatou manatu o le tatou poto e nanu i le poto salalau ua atoa iā tatou. A lea ua toe foi Samoa e toe tapue lana gagana. So o mea la na e pei o lea foi la e agai i ai le ta polokalame, ina ia faamautu, a faapea e te saili i le NUS i Samoa, ua toe, pe foi la o Niu Sila, o Ausetalia, ua i ai aso gagana i Niu Sila. Aisea? O mea ia na faatalale ai tatou i le amataga, lea ua toe vaavaai i Samoa ma taitai ma nuu aiga, afai na tatou faatalale ai, ioe, we never too late to go back to it. E toe foi i mea ia, ina ia, ina ia faamausali le meaalofa lea a le Atua. Tatou te foi lava i le a? That's God's gift for us. Malo. Ia, lea la e faapea mai Tapunuu, i si mafine foi lea na alu talai le sili o lana tama ona o la e talanoa ma le pisikoa. A, la e faapea mai Tapunuu o se tamaitai lalomalava. A, ia, masalo po o se fusi pe o se sapapalii foi pe a. Ia, ae malo, malo le faasoa. A, Amelia Tevaga, o le tamaitiiti e atamai, o le tamaitiiti e iloa gagana uma e lua, o le Igilisi ma lana faa-Samoa. Tagai foi i Niu Sila i le manaia o le tautatala a tamaiti i le gagana Samoa ona ua i ai le gagana Samoa i Niu Sila. E lelei le lua o gagana e mafai ai ona faamatalaina. Manuia le lua sa, lua see toalua. Malo, faafetai Amelia, moni lelei. E lua lava itu o so o se mea, tai pei lava o tatou, o le itu taumatau ma le itu agavale. A liliu foi la e faapaleni ma le tatou mataupu o lo o aumai, ia, e moni ma taua foi le finagalo o Amelia, e tatau lava ona silafia, ia, ia gagana uma e lua, a, ia lelei i le faasa, i le Igilisi, ia, ae aua lava ne i faalelelei i le, tatau foi ona lelei atoatoa. Lea la ua lagolagoina mai e le faletua o Soli, ia, ia si au taumafai atu, a, O ai foi ia, lea na aumai le, a. Ia, Shorthand has their own alphabet. Moni lelei. A, e i ai lava ia le alifapeta a le Shorthand latou ia, a, aua e pei na matele ona faaaogaina e, e aoga a le tatou. Ou te le o mailoa po o toe faataua i nei ona po le Shorthand. Ioe, e leaga foi la o soli sa, sa ave na o le ulivaa ia i le latou vasega. A, e na foi la e. A avifo lo, vaega le faafofogaaga sa, avifo le le malamalama ma le le iloa kusi le, le gagana a le shorthand. O le a faapatapata ai fua i, i le, i le, i, i, i si, i si tinā, i si faletua ia Soli. Malo, faafetai Soli e tusa ai o le fesoasoani mai i le tatou mataupu. Ia, Tom Vaisagote, soifua manuia i le lua vaa seelua. E afua mai mauga le manaia. Lea ua maua le upu lea. Ia, le isi lea fetu pupula o le. E afua mai mauga le manuia o aiga, nuu ma ekalesia. O le auga o se manatu, e afua mai totonu o saofaiga i totonu o le Maota Fono o Samoa. I le faaaogaina o le gagana i le va fealoai. E lagona le faanoanoa i le mamafa o upu e faaaogaina e le Taitai o le Malo a o faalogologo ma sila maimoa le tapuaiga a le atunuu. E sao lelei le faasoa. E oo i faipule o itumalo e le ufiufia faamatalaga. O nisi o faipule e le lava le gagana faa-Samoa ma le aganuu. Ai ona o le malosi o le tupe ua ala ai ona tu mai i le tofi. E le i tautua i se aiga, ala o le pule o le tautua. Manuia le faasoa. Malo Tom i lau fetalaiga Vaisagote. Ioe, e le mafai ona sese lena upu. Faatoa uma nei lava ona ta talanoa i le mea lea. Le mafai ona sese. O mauga e manuia ai lalo. O luga e soifua lelei ai lalo. Malie. A lape la luga, oti lalo. O le a faafefea la ona ola lalo? E matua oti lava. E le se oti lava e, ioe, e tau fai age ai, o le matua oti le aoga. Moni lelei, lea foi la ua aumai e Tom Vaisagote, ia, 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 ia mauga tetele ia tatou te ave pea i ai le faaaloalo, taitai o le tatou atunuu. Le faitio mai e faapea, o le a kaukapuni le Facebook ona ua le mafaufau atu ia, a, ma avatu mea pepelo. A. Ia, ae a faafogafoga la le atunuu i ana lafoga ma ana saunoaga, o le a se tala e fai i ai? Ia. A taoto ia le vaaiga lautele, suefuaina. A, ae pei o le mea lea e aumai e Tom, o i lea ua matua tāupe ai lava meafaigaluega a le tatou atunuu i le taimi lenei. O le le iloa o le va gagana, o le va o gagana, le iloa le va fealoai. Le upu lava lea ta te talanoa i le va lea. A. Ia, a o fea mea e afua mai ai? E le afua atu i lalo. E afua mai lava i luga. Ioe, moni lelei. Ia, faafetai Tom i le finagalo matagofie. Ia, e sao la ia le fetalaiga ia Lio. E moni foi lau taumate, o se tamaitai ia mai Fusi. Ia, o lea e soisoi mai le faletua ia Soli. Ioe, faafetai Soli. E vifo loga le iloa ma le ilafia o se mea kau shorthand. Ia, ae faapakapaka atu ai i si au taumafai na ona po. Aua e pei o le isi lea mea na ou faalogo, ia, e le se, ta te le matanana alii Tuilaepa, ae o mea lava se i faapupula ai le tatou mataupu. E i ai si au teine sa fai i la aso. Sa ave foi la le mataupu lea. Ia ua ou makamaka atu nei la ia Api. Sole, ou fai atu, o a nei sa e ugamoa? Ia e faamalamalama mai la ia te au. Fai atu, o a la ni galuega e ono faaaoga i ai le tou poto lea pe a uma nei tou aoga? Ae fai mai, o le gagana lea e faaaoga e failautusi o a ni faalapotopotoga, ia vave ai lana tusiga o totonu o fale faamasino. Totonu o fale faamasino. Ia, ae e pei se ina ua vave ona e tapa si lou matua o Soli, ae sa, masalo pe sa aim ai le faletua ia Soli i totonu o se fale faamasino, ia ae malo. Ia, ae ua ou le iloa po o fea le ogalolagi o i ai lena teine alii ma lana shorthand, po o faaaoga i lalo o se pupu misiluki, ia, po o, ia, o mea sa fai la ona po, Ia aua o ituaiga faiga uo foi la i la aso, a talanoa lava, ia ua, a, ia na uma lava lea, o teine ia o tama. Ae te silafia foi la, sa faapena foi au. Iloa lelei ai foi lava la soli. Oi, talofa. Sa i ai foi si au tamai teine na fai na aso. Ia, i le aoga foi ia teineiti i Vaimoso. Ia, ia. Ia, o le teine la e lelei tele lana nanu. Ioe, taimi na e leai ni telefoni. Ioe, e leai ni, a o tusi. Tusi, e i ai lau sipai e avea lau tusi. Ioe. A o tusi atu la, e faa-Samoa lau tusi. Ioe. Ae tali mai e. Tali mai e faapalagi. Ioe. O lau mea mimita la, e uma tamaiti o le matou vasega ona ou alu ave faalau ai. Ioe. Aua e ofo tamaiti i le nanu o le teine. Aua, ka fiole. Ia, avatu lau tali faa-Samoa, sau le tusi faapalagi. Faatolu lava, ou nofo lava le isi aso. A o le fesili lava ua talave fau lava oe, o faamatala au tusi. Sa e malamalama ai i nanu ia e tusi mai ai? Se pei o le selo, se pei o le selo o le tamaiti muatolu na vaitaimi. O le mea malie la, ua na aumai ia te au le lui, ou faapea, ae, se na le malie le mea lea o le faapalagi mai o le teine, ae, a. Ia, ia. Ina na oono loa la ia lea, tusi loa ma lau tusi faapalagi. Auoi, auoi, ka fiole. Pa mai lava lau tusi, tasi, lua, tolu, ono lau pepa. Ah, le palagi. Ono na, io, na, na uma, ia ma tauri foi o le aoga na o tama. Ia. Na uma na tusi o lau tusi, ou te masalosalo le tusi lea ua uma ona fai. Ah, Ei, ei. O alu loa laia lea ave i tamaiti o lau vasega. Ei. Sole, se double check mai le mea lea. Ah. Ia alu atu lea alii, ia aumai e laitiiti ai ni suiga. Ah. Ia, ia. Uma lelei lava tamaiti popoto o le matou vasega. E, e, e aumai, e le o tele lava se suiga. Ia. Ou nofonofo lava lea faapea sue fofoga sole. Te masalosalo lava leaga e lelei tele le nanu o le teine lea e aumai. Fai loa le matou vasega o le Igilisi. Si au faiaoga la lea ua, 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 ua maua nei. Ei. Toalua o Tuala Karanita. Ah. Ia, ia. Na ou faapea la a sema sou taimi ia Miss Ryan, ah, ia Miss Enari. Ia na na alu ese atu a ta le piliota, ua o uma tamaiti e sui le piliota. Ia. Au sau loa ma le faiaoga, fai mai pe i ai sau fesili. Ia na ou totoa lava i ai. Ia. Ua e le ma i. Oi, sorry. Ou fai atu, e i ai lau, e i ai lau. Fai manaia. Ioe, ae tago e vaai mai le ta tusi lea. Mataulia e ono lau pepa o le tusi. Ia, ia. Na ona tilotilo fai tago loa, mea na ou te alofa i si au faiaoga lea. Lau lau e le tamaitai tago i le red pen, ioe, underline mai lava lea fuaiupu, bracket, bracket, a, pei e faapena le correction na fai, a. Ia. Sau lava le tusi mai le ono lau pepa, Ia. tolu lau pepa. A, le tele o le correction lea na fai e si Au, i tafiola. Te iloa oe, ave loa ma lau tusi. Ei. Na le alu atu lava lau tusi nei po o le isi vaiaso ae sau le tusi a toe tali mai lau teine i lena vaitaimi. Ua faa-Samoa. Ua faa-Samoa. Au, i tafiola. Ioe. Ioe, mea lea e fai atu ai, ia, faifai lamu. Ia. Ia. Faifai, faifai milie. Ah. Ia, malo. Ah, le finagalo o te uila tagisia. O le gagana o le meaalofa lena sa tuu e le Atua i so o se tagata. A e iloa lau gagana, e iloa ai i ina le atagia ai o le alofa o le Atua mo tatou. Language is a blessing. Manaia tele. Ioe. A, faafetai Teuila e tusa ai o, o lea foi finagalo matagofie. Mano Paulo Fano. A, a afea e se matai po o se faifeau se aiga o le tamā ma le tinā ma le fanau ua masani lau vaai i Samoa e malotia. E malotia loa le maota ona tutuli loa lea o nai tamaiti e o i tua. O lau fesili, e le o i, e le o i lea e lape ai nisi aiga ma matua ma tutupu ai lagona ma totō ai le fefe i le loto o le tamititi. Ae a pea, ae a pe a aumai nai tamaiti e faanonofo lelei i lalo ma faalogologo i le faatulima a matua i le faifeau. Sou manatu o i, o i foi e vave ai ona tapu'e e fanau le gagana. Malo. O le uiga o le, o le manatu lea o tatou, o le tatou aganuu ma le mea na tulai mai ai ia o tatou matua, e le faapea foi o le tutuli ese ma le fale. A, ae manatua foi toa tele atu nei ia ia fale fai potu. Ae ina ua amata ona fai faleapa ia lo tatou atunuu, e faataalaelae lava. Ia ona gafa lea o le tama ma le tina ma ni malo a o se matai foi o le nuu ia po o le faifeau, na gafa lea o latou ma luma. Ia, ae faataesee mai le tina i le talatua, ia a o tamaiti, e o e fifilemu i se isi itu o le fale, ia po o le faasee. Ae e le misi lava ma le fai mai o feau i ni mea e manaomia ai le tautua a le fanau. Ae e pei o sa'u lena fesoasoani atu ma so'u manatu vaivai, ia ae e taua foi ia le tulaga lea, e pei se i e a manatu atu i ai, e pei o le tulaga lea o lea e faapea mai ai tupulaga fou i nei aso, pei e faakominisi ai i i, ona o le le mafai ona tau tatala mai latou, ia, ona o le tu ma le aga e maualuga pea i le tatou faa-Samoa, le fealoaloai. E silafia foi Soifuaina, le i ai lava le upu lea e masani ona e talanoa i ai, VR. O le va. Ioe. Ia. A iloa e tatou le va ma Malo fai atu, e manino foi, e iloa e tatou fanau le va ma matua. E i ai lo latou taimi. E i ai le taimi e fai ai ma tagata matua. Ia, ia. Ae lena la ua e taua, e le mafai ona tuufauina e feagai le isi o Malo, ia ae alu le isi e feagai ma tamaiti ma tapena mai le tausiga. Malo, faafetai. Le finagalo o Taulasi. O lau fesili, ni lua, i lua susuga fai polokalame, maka e silafia e i ai se, e i ai se taimi e mou atu ai le tatou gagana i le lumanai? Malo, taua le fesili. A lape tatou i le taimi lenei Taulasi, e au lava ina mou. E au lava ina mou. O le mafuaaga foi lena o le lalaga atu o polokalame faapenei, ma le naunautaiga o le siufofoga o le taeao fou, aua ne i gata i i le tatou taimi lenei tatou te talanoa ai. Fai ni ai, fai ni mea e mautu ai le tatou tonu lea ua tatou galulue ai. O totonu lava o Ekalesia ma aiga, aua a faapea o lea e te alaala i Ausetalia, Taulasi, po o Niu Sila, ia po o lenei foi atunuu, ma te nonofo atu ai ma le Afioga i le Faatonu, o le taimi lava lenei e tatau ona fai se tatou galuega, aua ne i mou ai. Ae a faapea la na o le talanoa, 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 uma le talanoa, leai se mea e fai ai, ia, e tatou te au lava i lena Taulasi. Ia ma le agaga faaaloalo. A lea foi la ua toe faapea mai Taulasi, afai lava e le i avea sau shorthand alii Tuilaepa, e lelei le faapasi. Ia, malo. Amelia faamolemole se foi. E pei lava o le mea lea e aumai e Amelia, ae lelei la ona tatou malamalama o le a le mea e tau o le atamai, o le a le mea e tau o le poto. Ia. Aua la e tasi lena mea sili ona taua e leaga la i tatou tuu i a tatou fanau, ae oo mai ia tatou matutua, e oti ai i i le mea lea. Ioe, e le mafai ona ninia faatasi upu na e lua mo le silafia, leaga e eseese lona uiga ma lona faaaogaina. E le mafai tatou palua faatasi le atamai ma le poto. Fea le, fea le mea lena? O lea na aumai i luga e Amelia, a, aumai e Amelia le tamaitiiti atamai e. Oh, ia, ia. Ioe, a, o le poto lava ia, o le poto tatou te suea i lalo nei. Yeah. I sa'u lena fesoasoani e tusa ona taumafai atu Tuilaepa. O le poto lava ia e maua i totonu o lou aiga, totonu o lau ekalesia pe a aoaoina ai ni tulaga faapena, ia po o faleaoga foi, ia po o faiganuu foi. A o le atamai, o le mea lena e foai mai e le Atua. Ia, pe a lena i lau faafofoga mai Samoa i lau faafofogaaga, leaga o fea e sau ai le upu atamai? O le a sau fesoasoani Tuilaepa? Ia, a lena e manino e le i, e le i i ai ni faleaoga o tatou Samoa i ona po. Ioe. O tatou matua la, na aooga i le ata o le Atua. Le ata mai o le Atua. Le ata mai, o le ataata mai o le Atua na faatonufolau ai outou tuaa ma ni o tatou matua, e afua ai le upu atamai. O le atamai la, ioe, e afua ai ona faapea le tatou, se toe liuliu le tofa ma toe sasaa le fafao. Ioe, aua ne i tumau le toatamai Samoa e, a o le poto lava ia, o le mea pei ona fai atu, foi tatou te saili i faleaoga. tatou te saili le poto salalau, a o toafia la ma faitau afe ni poto ua oo i Tafaigata ma le Falepuipui. E le mafai na oo le tagata atamai i ituaiga nofoaga na. Aisea? Leaga o le ata o le Atua lea e aoga ai. Ia manino pea mea na. Ma Malo. faaaloalo. Manaia. E tusa o le o le ataata mai o le meaalofa a le Atua. E le faapea o le ata o le Atua, a o le ata mai e sau i Lona Agaga Paia i Lana meaalofa foaifua i le tagata. Ia, aua e pei lava ona tatou aoaoina, ia ua e faapea mai le aoaoga a le Tusi Paia, e leai se isi e vaai ona mata faaletino i le Atua e ola pea ma soifua pea. Tatou aumaia la ia le faigauo a le Atua ma Mose. Fiu Mose e tauanau le Atua. Faamolemole le Atua. O ia iloa i lou alofa ma lou ano mai i le ta faigauo. Faaali mai. E pei ona aoao mai le Tusi a Kenese. O gafea o le Atua na faaali, ona ua gaua'i foi le finagalo alofa o le Atua i le tauamo atu a lana auauna ia Mose. E peiseai, o isi ngā vaega ngā ala ai na le oo Mose i Kagaga. Ia, ae o le ata lena. Suefuaina e i ai pine faamau o mea. Pei o tatalo e a faapea e i ai se isi e challenge ina le ta polokalame i mea ia. Ia lea la ua faamatala atu le pine faamau o le mea. O upu o le tele o alagaupu a le tatou atunuu, na fau e le i taunuu atu le talalelei. Ia, maoi lelei. O le mea manino lava lena. A o le talalelei, faatoa amata mai i ina le pitautau, A, E, I, O, U, F, G. 183, e le i amata foi i le 1830. Manino pe faatoa 5 pe a ma le 3, 4 tausaga talu ona taunuu le talalelei, faatoa amata ona tapena le tatou pitautau. A o le atamai la, lea na fau ai e Samoa lona faavae mai. Le i faavaea Samoa i ni faleaoga. Ina ua foai ai e le Atua. Yes. Malo. O pine fa, po o ai lava se isi e sau fifinau mai. O le pine lea. Faafetai, faafetai. Finagalo o Lio, Amelia i luga atu. E sao lelei si faletua lena i lona manatu, e ese lava le gagana faasiotan. Ia, malo, faafetai. Ese le gagana faapuupuu mo tusitusiga i so o se atunuu, ona sa ave foi lata siotan e malamalama lelei i ai tagata sa siotan. Ia, ae o le mea lea e taumafai atu Amelia, outou la na ma le faletua ia Soli sa ave a outou siotan. E le o faaaogaina la i taimi nei. Ae pei o le ituaiga siotan faaopoopo mai isi paneta lea ou te tautalatala atu ai, e pei ua faapupuu faapena upu o le tatou gagana. Ia, vaai la i le upu lea o le alofa. E sausau lava, ia, lofa atu. Aisea le mea ua aveese ai le mataitusi e na o le tasi lava, a o le mataitusi amata, a ua faapupuu mai faapena, alofa atu. O le a le atoaga o le upu? O le alofa. E pei lava la ona taumafai atu, le upu lena e fai ma au tala faataitai, o le faafetai. Ia ua fa, fa, ti. Ia, lea la ua fai mai te uilo o le fufutai. Ia, na tonu lava, ioe. O Lio, mea sili lava lena ua toe fafagu mai lua mea nanana, oi sole. Ia, sau ai loa ma le faatonuga a Soli, moe loa i ina i le stew lou. Malo. Malo le sua. Malo lava faafetai. Te uila, te uila tagisia, se faamatala uma mai upu o lau tusi sa ave i le teine. Ia, malo. So ia kou te tau faaoso ke uila. Ia, o lea foi la ua sau i lalo ia le finagalo o Taulasi, a faapea o le faifeau o lana aulotu tagata e le tatau ona tutuli tamaiti i tua, ae fai le talanoaga a le faifeau ma le aiga taitoatasi i lona aulotu. Ia, le isi la lea vaega o le, o le gagana, a, o le, o le sau o le lona i i, ia, o le upu e tonu e tatau ona tu i ina, o le lana, a. A faapea o le faifeau o lana aulotu tagata e le tatau ona, ia, leaga foi e, e pei lava ona i ai ia, ia le, ia le va nonofo o Samoa ma lana aganuu, e, o Samoa ua uma ona tofi. A, manatua foi, e i ai lava le nofoaga o tamaiti, e i ai le nofoaga o le aumatutua. A, seiavagana foi la o ni mea fai faatasi a le aulotu e aafia ai ma tamaiti, ia, e le taofia la le mea. Ae afai la ni talanoaga po o ni fono a le Ekalesia, ia, e leai la, e tatau lava la ona tuu tamaiti i se potu e tatau ona i ai. Ae le o se tulaga foi lea e faasasa ona ua i ai se uiga saua, ia, ona e pei lava o tu ma aga mamalu a le atunuu e maualuga ai ana faaaloaloga. Ia, o le finagalo o Tiuli, a oo le poto i lau loto. I lou loto. Masalo o le lou. A oo le poto i lou loto ma ua malie a, Malie, oh. Ma ua malie a ia te oe le atamai, e faafeao le mafaufau ia te ia te oe, ma e leoleo le faautauta ia te oe. Ia, malo. O mea uma lava na e, pe a o tatou gaua'i e usitaia ia le finagalo o lo tatou Atua. Ae pei o le taumafai atu, ona o le eseesega lena o le upu poto ma le upu atamai. E maualuga tele ia le talafaasolopito o le atamai, ia, a o le poto lava ia o tulaga faalalo nei. Tapunuu Agavale, faamolemole, o le viiviiga o Safotulafai by Taulealea Band, faafetai lava. Ia, o le a faapena. Ia, o le mea sili lava, o lea lava e tatou te taunapa i viiviiga e maua ai foi aoaoga o le tatou aganuu, ia e pei ona aumai ai viiviiga o afioaga. Lea ua tulai mai le tatou taimi, ia ua toe 21 minute ona ta lea o le itula e 10. Ia vavae foi foe o le tatou evaevaga ma le tatou felafolafoaiga, ia i le pese e pei ona talosagaina e le Tofa ia Tapunuu. Lava lau tofa, lau faalupega o oe o le. Ia toe 16 minute o gata lea o le itula 10. Pese pei ona talosagaina le fetalaiga ia Tapunuu, ia e pei ona outou faafofoga mai i ai. Ia o le a soa ai loa la ma le viiviiga foi o le afioaga Satupaitea, ia e pei ona talosagaina e le tamaitai ia Taulia. Se mai le faafofoga. Lena ua molimoli atu le viiviiga foi o si ou afioaga po o Taulagi ea, lea na molimanao mai i le pese lea. Ia, a o le tatou taimi e pei ona tulai mai, o lea ua toe 12 minute, ia ona ta lea o le itula e 10. E peiseai o lea ou te manatuaina na i ai se finagalo i le taimi ua mavae, e pei e foliga o se finagalo e talifuaitau i le faasoa mai a Lio i le tulaga foi lea Tuilaepa e le tatau ona aoaoina i totonu o aoaoga ia tulaga ia o le paluga o le ava, o lauga ma tulaga faapena o le tapenaina. Pei la o lea na tali mai se isi foi ua ou le manatua le suafa e faapea o totonu lava o le latou aoga sa aoaoina ai ia mea ia. Ia, e taua foi le finagalo o Lio i se isi itu, ae silasila foi Lio, no ta laitiiti mai lava o ta vaai ua fau fale aoga Samoa, fale Samoa o aoga, e pei o le Kolisi o Avele, o le Kolisi o Samoa, o so, ia, Kolisi o Pesega, o Leulumoega, aisea? Ona o le faamoemoe lea ia aoaoina ai tu ma aga a le tatou. O isi foi tamaiti, o i i totonu o faleaoga ma latou mataupu ia, na amata ai ona fiafia i le aganuu. Aisea? Leaga e faamatala ai tala, pei ni tala faafagogo, tala faasolopito o le atunuu. O i ina na amata ai ona gauai manatu o isi tamaiti. Ia, ma e pau lava le tulaga ou te le lagolagoina i le taimi lenei Lio, o le aoaoina lea o faia ma gafa o aiga i totonu o aoaoga. Leaga e peiseai o le a kalakalagafa mai ai tamaiti aoga i tagata matutua. E le afaina lava le aoaoina o nisi mea tai pei la o le faiga o le faausi, o le faiga o le vaisalo, o le faiga o le tafolo, o le tologa o le piasua. Aua o le isi lava lena upu o le taumafa a le atunuu o lea e sese nei, o le pisua. Ia, e taumafa se pi? E na o le pi foi lava lele e fai ai le meaai le pi umi ma le pi puupuu ma le pi lapokopoko. A o se isi la ituaiga pi, ia leai, e ese lava le pito o le fale e taumafa ai. Ae o le piasua, leaga e piapia le masoa, lena e fai ai le taumafa lena, ia ona maua ai lea o le igoa lena o le taumafa o le piasua. E aoaoina foi la i aoga. E i ai lava taimi e fai ai culture days a aoga taitasi, kolisi taitasi. O i ina la e faatino ai, fai ai ma tauvaga. Ae e le tuuia la i lou manatu ia tulaga ia. Ae oo loa la i mea mamafa faapena, ia, e i ai lava lou manatu vaivai na o au. Ia, e leaga o le faafitauli lena, o le a kalakalagafa mai ai ma ia tupulaga e le ni matai. E lelei lava le malamalama o le tamaitiiti ia i le gafa o lona aiga. Ae a sau loa la i gafa o usuga o tama matutua, ia, e ta te te i lava i, ia, aemaise la se i faasolosolo ifo la ua iu aoga, ae oo atu i faleava, ia, faamata la e le o le afuaga lena o nisi faalavelave o le a tutupu mai. Tiuli Leifi, e sao ua fai vasega o le aganuu i aoga maualuluga e oo lava i kolisi. Ua leva a taimi foi o ta aoga taita ia, a o ia matua atu foi o la taita tupulaga. Leva na faatino ai tulaga na. Ae faafetai mo finagalo e pei ona faaalia. Ia, po o i ai se isi ta... Ia, ia, le fetalaiga ia Mano, ia, se mai le faafofoga, ia, o le vii lenei o, e pei ona e talosagaina, ia, o tama o le Lamusooi. La. O lea ua tulai mai le tatou taimi toe 4 minute ona ta lea o le itula e 10. Ia, o lea foi toe 4 minute, a toe 3 minute, ia ona maea lea o le tatou polokalame. Ae i ai le manatu e faamalulu atu ai i le song request lea ua toa toai taunuu mai. Ia, e i ai le manatu ua le lava le taimi e faataunuuina ai lou finagalo, faamalulu atu ai i lea vaega. Ia, ona e fefe foi, e te ua alualu uma le taimi faatapulaina, ia ona motu lea ona e pea mai, ua faatama ia le tatou mafutaga i lenei po. Ae e le i po la le tatou po. Ia, ae o le agaga faafetai e le mavae lea ma e le itiiti e faafetaia ai lo outou mafuta mai. A le paia o le atunuu i la outou fita maimoa ma le ma le faafofogaaga. Ia, tainane foi paia i tapaau ma aiga, ia, tulatoa o le atunuu, faletua ma tausi. Ia, ona o la outou faasoa, o outou finagalo na momoli mai, ia, i mataupu fetalanoa'i foi a le tatou mataupu i lenei afiafi. Momoli atu ai le agaga faafetai ma le naunautaiga lava ina ia o tatou galueaiina se galuega ina ia faatumau ai pea le mamalu o tatou tu ma tatou aga. E le gata i lea, o le tatou gagana, o le moomooga na, ia ma lavasiga na o le saafi o le faioa o le siufofoga o le taeao fou, ina ia aua ne i gotouga ia a tatou measina, ia ma tausaili e tupulaga fai mai o le tatou atunuu. Ia, a o lenei po, ia, momoli atu ai le agaga faafetai ua silafia e le Atua lo matou loto faafetai ona o a outou meaalofa momoli mai e ala i la outou faasoa, le tofa ma la outou faautautaga, ia e pei ona tatou talatalanoa ai i lenei po. Ia, ae matou te faamalulu atu, faalalolalo atu foi, faaoloolomaau atu i la outou tofa faatupu ma la outou faautautaga faatamalii. Afai ua le taulaulu i sa matau mai, ia, po ua le tautamalii foi i la outou silafaga, ia, se upu foi, a o se aga a lenei auaunaga, ia, matou te tatalo atu i le agaga faaaloalo, ua ia ne i popona le toa, ia, pe va le fogavaa, ia, i lo outou finagalo, ia, i se faaletonu ma se aleu foi o lenei auaunaga, ona o matou faapea atu ai lea, fale ia i le fale o le Atua lo outou finagalo e magalo ai so matou le atoatoa. Sau se taeao muamua i le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua, o le tatou Tapaau i lagi, tatou toe mafuta ai, ia, i polokalame faifaipea a lenei auaunaga le siufofoga o le taeao fou, a o lenei po, ia, ia alofagia e le Atua lo outou soifua, a lalafo tino i tofaga, ia, a tatou momoe ma tofafa faatasi ma lona agalelei, tolauapi lana agelu o lona alofa tunoa, ia, e maua ai se faigamalologa toamalie ma le filemu e aulia ai le taeao fou o lumanai, ia, i le soifua manuia, tatou foliga pea ia te ia i lona alofa. Nei po, ia, outou auauna nei o Soifuaina ma Tuilaepa, ma te faatofa soifua atu Samoa, soifua ia, ma ia manuia. A faapefea ona toe fa mai le vai? Ua na o au upu ou te toomagaina.